nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqda-or hae, ngamaf mrshar gar gar nymr mrluf gar hawngae ngamaf mrdzawluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aerlawkhawf nawq-anr dawq taq mrdzawr jeq maqngeur-a. Aqdir pyeuf-eu dawq pyeuf-awr nae daefluf-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngamaf mrdzawluf gar khawfni nawr narhaq-eu deuq-anr bi gaq-ir-awr nae daefpov daefpar ni dzawgeuf-eu jeq ghaq biza ler nya-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq daefluf lof-aer ngamaf yangaeq dov ngae tiqjawr, yawqghaq navluf-eu naqbawr gaq-anr ngae nuima geuganq anr-ir-awr nae, nuima lafkhoer mirtsaq mirmuiq-anr gaqdaf-awr nae daefdov laf-awr nae, arsiq siqle-euq 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr laer siqle-eu lof-aer bisiq le lawq. Nymrcif ngamaf nae yamr yashar-eu yawqjeq navluf nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-ar ni, ngamaf mrnya ni nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf. Heugar iqnan yamr yashar-eu yawqjeq navluf yawshaef khanqsaer nawq-anr damq naeq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Ngar jeq ter pan taq de. Nymrcif nar saqmar beu jeq ter lar nga de. Ghaqkhaer deuvmaf 13. Kawv nyiq hmq luf pan taq ma laq? Yawtir hmq keuv de. Tiqpov nav gar deur keuv toeq de, nymrcif de. Baqya kaf bimawr lar ni. Ok, saqmar beu nawr yawf lar taq-awq gar de. Tmq nar maeqshi paw le paw, hmq nar maeqnan paw le paw. Ok. Toeqdzeur ma. Ok. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, gar lar-ir sov paw hawluf-eu yawqghaq navluf-anr, nymrcif khawf tiqmir mircif lof-aer ABSB tsawv-eu deuq, ngamaf gardeuv-anr guiqlanq dawq maeqlar-euq ma. Nymrcif khawf oe ghaq maeqlar mae. Ghaqkhaer deuvma tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf ngaq jeq yurdov nae maeqlar-eu mae. Aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-euq laer heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir heulof-aer sharmawf mya de. Nawmaf gardeuv-anr narhaq luf deuq lawr, narhaq ngae tersar gaqmuiq lar mya laq maqngeur nar, maqgaq muiq-ar nya laer gardeuv-anr bofkhof naeqlef nya mae de. Ngamaf taepar nyani tersar maqgaq lar nar, ngaeq-eu khoer maqgaq lawv nya-eu maqngeur nar maqsiq lar-eu mirnae, nawmaf khawfni ngamaf-anr cawba naeqlaf-eu jeq pyeuf ma. Gardeuv-anr bof-anr khofle naeq nar heulof sharmawf mya de. Gar jawrluf deuq khawfni uqcif paw laqkhaq caer-awq laer naeq ma de. Laqkhaq caer de nar gardeuv-anr aqyawfmaf maeq gar khawfni heulof noeq mya. Nawmaf khawfni guiqlanq pyeuf taef-a laer heulof noeq mya de. Nar gar irkanr paw jawrluf deuq hawluf deuq heulof-aer bisiq bigaq ma hae. Gardeuv yaerdawq khawf nymr ABSB dzawq-eu jav mae de. Aqkar nar arciv smr khof nar tiqshaev laer parpan-eu mae. Teugar deuv yaerdawq khawf nymr dzawle nya mae de. Taipaw aernar pawtri laer aernya-eu mae de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or hae gardeuv-anr yaerdawq khawf nymr jawr nae, yaerdawq khawf nymr dzawluf-eu pawtri deuq aqyawfmaf aqjox dzaw-awr nae guiqlanq dawq aqjox maeq nga laer hawgeuf lar-awq laer kurcawq ma de. Gar nymrcif nar, ardanq bae ghaq nar saqlaqma arbeu laer kur mae. Aqyawf ghaqkhaer deuvma 13-anr nae ghaq biflar-eu mae. Aqyawf nar, hawjeq nawq-anr paq-anr paw jawr nae Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-eu saqlaqma tiq ghaq mae de. Hae nymr heu yamq khoer aqyawf-anr hageuf naeq kar-euq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Miqyaer yawmuiq yawqjawr navluf, aqdui Miqyaer yawqjawr nav yawmuiq mirnae laqkhaq caer ma aer lawr. Guiqlanq zawr ma huiqnya-awr lawr de. Yawqha navluf-anr yawzeu baw lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr arbeu laer kur-awr nae arjeuq arca nar muiqlaeq ma pyeuf ma aer lawr. Ngar cawq baw-awr nae zawqjir baw ma aer lawr. Nar zaq keuvni nyiq ghaq smr ghaq jawr ma. Aqli nyiq ghaq aqbur tiq ghaq laer aer lawr. Gar mawrlar heu nar ngaq-euq zawqjir pyeuf mae aer lawr de. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq zawr dzanr zawr ma arpoeq-eu lafsawq pyeuf mir-a aer lawr. Ngaq-euq gharduq ngaq-euq zaq heudeuq aer ma. Nymrcif aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf-eu gharduq arzanq par za-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de aer lawr. Iqnan nar bar tiq oeq shif siq-eu bala 2567 AD 2024 khof tsaq-eu mae aer lawr. Aernae nymrcif Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf-eu gharduq muiq-eu aryamq za-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr parya narhaq-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif dzawgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nar, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 52-eu lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf aqjeq jeq pyeuflar-euq nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf laer ghae ma aer lawq. Nar, Ghaqkhaer deuvma 13-anr maqur ir-euq minav-aer, Ghaqkhaer deuvma 12-anr pyeuflar-euq garkawv deuq yawnymr nymr laer arcuiv ja mawf mir-a aer lawq. Ghaqkhaer deuvma 12-eu lafkhoer, Beqtuvluv hawr nae Yaqkov laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer canluf gar binyaef-awr nae, Yaqkov-anr bisaef-awr, Beqtuvluv-anr ghae saef ma laer tawq-anr nyaef-anr taq-euq lafkhoer, uqcif paw arlawq nishawq yashir mae laer siqnya-eu khawf, sarlaevni aqyawf yufkhav taq-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yufkhav luf arzanq lafkhoer nawr shir-eu arzanq maqtsaq lar-aq siq laer, mqtav ghaqkhaer oe-awr aqyawf-anr kurnoeq-awr nae, sanqpaq saef-eu laer ghae-eu aqlaf-anr nae aqyawf-anr bibuq ir-euq mae arlawq, sheuqdov ghae-eu mae. Khoernar, Ghaqkhaer deuvma 12, 13-anr larkeuv ngae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv arlawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu laer, guiqlanq-eu gar mr-eu laer mirkhanq doeni dov ir-euq, dov ir-eu gharduq maqdov ir-eu minav-aer Kalizaq mur lafkhoer jawr nae, jawrluf-eu aqyuif aqtsu deuq guiqlanq shar-awr nae khaerdov ghae-euq gar yamawr-eu mae arlawq. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv arlawq, mirkhanq doeni dov ir-awr, guiqlanq-eu gar mr ir-euq maqngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq, mirkhanq doeni ir-awr guiqlanq-eu gar mr gar Miqyaer geufmawf-eu mae laer, ardanq bae-eu dawq dzawgeuf lar ma aer lawq. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 5-eu lafkhoer mawrlar-eu mae. Aqyawfnyaf guiqlanq-eu gar mr ir-eu laer dov ir-euq aer lawq. Guiqlanq-eu gar mr-eu laer maqdov ir-eu siq khoer, Kalizaq armur deuq uiqler-awr nae aqyawfnyaf-euq gharduq guiqlanq bishar naeq-awr, aqlaf bafdav-awr nae bidov ir ghae-euq mae. Kalizaq armur deuq uiqler-awr nae guiqlanq sharluf ngae, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar aqyawfnyaf-euq Kalizaq armur-eu khoertav gaq keuvle-euq mae. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr ngaq nae gar bimr-eu laer tserdov taq-euq lof-aer mrni gharduq, aqyawfnyaf-eu gharduq guiqlanq sharnaeq-awr, aqlaf bafdav-awr aqyawfnyaf-anr tserpav dov taq-awr nae khaerdov ghae laer Miqyaer-euq tersar gaqle-euq mae. Khoernar, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-awr nae, aqyawfmaf Kalizaq armur deuq Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-awr nae bidov ir ghae-euq mae arlawq. Nymrcif arzanq teumyan myan-aer maqjav mirnae, Jarlif yawqdeuv navluf maqgui ni arlawq, yawkaq yawkaq taef-aer guigui-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Deuvma 13 deuvzaq 2-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer dzardzaq sheuqluf ngae, yawshawr saflar aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae aqyawfnyaf-anr kurtaq-awr bimr-eu laer ghae-eu gar deuq-anr mrni, ngaq-euq gharduq Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr tserpav dov taq-awq. Khoernar, aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfnyaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr khaerdov ghae-euq mae laer boftaq-euq mae. Deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 5-eu lafkhoer hawngae arlawq, maqdov ir-euq minav-aer Kalizaq armur-eu lafkhoer jawr nae guiqlanq shar-eu gar nae danqbae-euq nga laer mawrlar-eu mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq navluf, mirkhanq doeni dov ir-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir gar maqngeur nar, guiqlanq-eu gar mr ir gar Miqyaer geufmawf mae. Aerkhawf, yawqghaq navluf-aer guiqlanq gar mrnya-eu laer maqngeur-a. Yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq nya-eu laer maqngeur-a. Iqnan heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq dzaw-eu zaqmiq zaqyo pyeuf nga. Aerkhawf, khardzawq yawqghaq navluf-aer nawr-aq mirkhanq doeni ir-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir nya-eu laer taef-aer maqngeur-a de. Aerkhawf ni, aqdui kharmr nya jeq mr kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Aqdui mrnya-eu aqjeq le arlawq. Irnya-eu deuq jawr mae arlawq. Irnya-eu deuq-anr guiqlanq shar caw naeq kar-eu. Irnya-eu deuq-anr khar ghaenya lof-aer bif-awr damq naeq kar-eu arlawq. Ir-awr nae mr ir nya-eu ghaq-iq maqpyeuf. Ir-awr nae dawqdae gha mawr ir nya-eu ghaq-iq maqpyeuf. Ir-awr nae jawr ir nya-eu ghaq-iq maqpyeuf. Ir-awr nae maeq ir nya-eu ghaq-iq maqpyeuf. Irkanr paw jawr nae bif-awr damq naeq-eu ghaq-iq maqanr, guiqlanq shar caw naeq-eu ghaq jir maqpyeuf nar, Miqyaer nae aqdui-anr noeqtmq taq-euq lof-aer, guiqlanq-eu gar mrni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ni, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv jamaeq naeq ni, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq taq-eu gar aqdui tiqjeq maqmr luf-a. Maqngeur nar, guiqlanq-eu gar mr-eu laer aer-eu naeq-aer gawf-eu tsawrhaq maqngeur-a arlawq. Khoermirnae, ir-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni aqdui maqmaeq ir, yawqghaq navluf maqmaeq ir nya lawnmr khawf, aqdui mrnya jeq aqdui mr kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq doeni ir-awr nae guiqlanq-eu gar mr ir gar Miqyaer geufmawf-eu mae laer, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq arlawq. Khardzawq yawqghaq navluf-aer mrnya lawnmr-anr jeq yawmuiq taef-a. Aerkhawf, yawqghaq navluf ir nae maqmr ir nya lawnmr khawf, aqdui mrnya jeq aqdui yamr-a laer, aqdui maqya ngaer nga laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqdui mrnya-eu aqjeq lar arlawq. Khar ghaenya-eu lof-aer bif-awr damq naeq nar, guiqlanq-eu gar mr-eu ghaq naeq-aer nawr jir ni mrcaw luf-eu ghaq pyeuf mae. Khar ghaenya lof-aer kanr jawr nae guiqlanq shar caw luf nar, guiqlanq gar mr-eu ghaq naeq-aer aqdui jir ni mrcaw luf-eu ghaq pyeuf-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Miqyaer noeqtmq taq-eu jeq-aq, Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq haw-eu deuq mirkhanq doeni ir-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir gar aer maqngeur nar, guiqlanq-eu gar mr gar Miqyaer geufmawf-eu nga laer Miqyaer-euq dawq-anr hawngae byacaevni heulof-aer mawrlar-eu mae. Deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni, ghaqkhaer Pawrluv hawr nae Baqnaqbar dov-ir-awr nae tiqgar saq-aer tiqgar Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja ja-aer can-euq gar yamawr-eu mae arlawq. Heu nar, dzawgeuf-eu ardanq bae jeq lafkhoer, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq, guiqlanq-eu dawq maeq-ir ngae jan-eu lar-eu tsawrhaq jawr-awr lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Deuvma 13 deuvzaq 6-anr nae 12-eu lafkhoer hawngae, garkawv heudeuq mawrlar-eu mae arlawq. Baqnaqbar hawr nae Sawrluv nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv jamaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Arnar aqyawfnyaf irjawrlanr tiqtsanr lafkhoer irkeuv ngae, Yurdav-euq tsawrhaq Baqyeqsur laer kur-eu mawqloq loq nya-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq jaqmyawf tiq ghaq jawr mae. Khoerghaq jov-aer tsawrhaq nga laer aernar, yawqha uqma-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, yawqha uqma daevni, yawqha yadzaq yadawr daevni, jaqmyawf maershuir shuir-eu lafkhoer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq geufluf-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr yamawr aqyawfnyaf guiqlanq dawqmaeq-eu gar yagaq ngae, aqyawfnyaf-anr baenae lavtsoeq-eu mae. Aerkhawf, lavtsoeq-eu jeq jav-eu mirnae aqyawfnyaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqmaeq ni maqnavler-a arlawq. Guiqlanq-eu gar maqmr ni maqnavler-a. Iqnan aqduimaf-eu daefzir lafkhoer khawf, Miqyaer aqdui-anr arpyar daqtaq-eu lof-aer aqdui laejae-awr mr ngae, aqdui daefzir lafkhoer lavtsoeq-eu jeq maqjav laer maqngeur-a. Yaerbof dzawgar lavtsoeq-eu jeq maqjav-eu laer maqngeur-a arlawq. Guiqlanq-eu gar mr gar lavtsoeq-eu jeq maqjav-eu laer maqngeur-a. Kalizaq armur lafkhoer jawr nae Miqyaer-euq duqtanq guiqlanq shar gar lavtsoeq-eu jeq maqjav-eu laer maqngeur-a arlawq de. Lavtsoeq-eu jeq jav-eu mirnae maqya mr-a laf laer aernar, ngaeq-aer lavtsoeq-eu jeq jav gar ngaeq-aer yamr-eu mae. Ngaeq-aer lavtsoeq-eu jeq jav gar ngaeq-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Ngaeq-aer lavtsoeq-eu jeq jav gar ngaeq-aer Yeqsur-euq garkawv yaja-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lavtsoeq-eu jeq aqgar jav nar khoergar Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 7-anr 8-anr, heughaq zaqsiq tsawrganr zawr anr-eu Seqlaqgir Pawrluv laer kur-eu irjawrlanr-euq meuq-anr sanr mr-eu ghaq naeq-aer jawr-eu mae. Meuq-anr sanr mr-eu khoerghaq Miqyaer-euq dawq gaqmawf-eu mirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr kur-euq mae. Aerkhawf, meuq-anr sanr mr-eu heughaq maqbi janlarni, mawrloq loq nya-eu Erlurma laer kur-eu khoerghaq aqyawfnyaf-anr lavtsoeq luf-eu mae. Erlurma laer aer-eu-aq, mawrloq loq nya-eu laer aermawf-eu mae. Khoerngae, Sawrluv laer khawf kur-eu Pawrluv-anr yawshawr saflar byanle-awr, mawrloq loq nya-eu khoerghaq-anr hawtsov taq-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Naef sanqpaq-euq zaqyo-or, nawr-aq, jaqmyawf hawr-eu maershuir tiqbyan anr-eu nga. Tsaq-awr dawr-eu dawqtawvluf-anr muir-eu ghaq khawf ngeur nga. Sanqpaq Miqyaer-euq garma yawdawr-anr lavghof-eu nawr maqnaq ler le siq laq. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf nawq-euq khoertav keuvle-awr, nawr myavbaef baef-ir-awr, nanrma-euq yawshaef-anr maqmawr nyani tiqkhaeq tiq yamq yajawr taef-a. Khoerngae, tiqpov taef-aer japyuq ni yufkhoeq lof-aer zanrtsuini ghae-eu jeq aqyawf-euq khoertav keuvle-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr bisheuq ghae-eu laer aqyawf jawqlawq jawrlawr-aer jawr-eu tsawrhaq-anr sharpov luf-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar meuq-euq sanr mr-eu ghaq yamawr ngae, aqyawf Kali-anr janlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-eu gar aqyawf zanqdui dui ler-euq mae laer boftaq-euq mae. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq nga. Aerkhawf ni, Erlurma laer kur-eu heughaq, Baqyeqsur heughaq, mawrloq loq nya-eu heughaq, arlawq Yurdav tsawrhaq pyeuf nga. Nar aqyawf-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaerdan jaqmyawf pyeuf-eu mirnae, ghaqkhaer Sawrluv hawr nae Baqnaqbar baenae lavtsoeq-eu ghaq pyeuf nga. Aerkhawf ni, aryamq arlawr myanlar ngae, ghaqkhaer Pawrluv-anr nuima davler nga. Nuima davler-awr nae nawr yawtsaq yawdawr-eu garma-anr lavtsoeq-eu maqnaqler ni lavtsoeq le laer ngeur nar, nawr myavbaef yabaef-ir mae de laer aernaeq nga. Lafnoer teq-awr nae aerlawq, nawr maqnaqle siq laf laer, ngar jaluf heu-aq marjawv ni ghae-eu jeq jaluf le laer, nawr jaluf teu-aq jaqmyawf nga laer, nawq-euq lafkhoer-aq jaqmyawf hawr maershuir maqngeur nar tiqjeq maqanr nga laer, yawtsaq yawdawr tiqjeq maqanr nga nawq-euq lafkhoer-aq laer, nawr yawqjeq navluf jaqmyawf taef nga laer, nawr-aq maershuir nga laer, Miqyaer-euq garma Tsaq-awr dawr-eu jeq ngar maeq-eu gar lavtsoeq-eu nawr maqnaqler le laer ngeur nar, nawr-aq myavbaef yabaef-ir taef-a laer naeq nga. Tav laer myavbaef baef-ir ngaq nar, arlawq, myavbaef baef-ir nar maqpar mawrnya nga nae, arlawq. Myavbaef baef-ir-eu mirnae maqmawr nya-a, aqyawf-anr bisheuq ghae gharduq aqyawf sharpov luf-eu mae laer aer nga. Aqyawf lavtsoeq-eu mirnae lavtsoeq nya mae laq, maq lavtsoeq nya, arlawq. Aqyawf ngaeq-aer lavtsoeq nar ngaeq-aer, aqyawf lavtsoeq-eu baqdanae myavnuiv baef-ir gar yamawr ngae, meuq-anr sanr mr-eu ghaq tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae de. Janlar-euq ghaq Seqlaqgir, arlawq. Meuq-anr sanr mr-eu ghaq Seqlaqgir, arlawq. Lavtsoeq-eu ghaq Baq Yeqsur, arlawq. Erlurma maqngeur nar, Erlurma laer aernar maqloq loq nya-eu gar aer-a laer aqshoe heugar aer shaw taq maeq lawr, arlawq. Iqnan khawfni zanqler paq-aer ghae jeq mrmr-aer tsawrhaqzaq-anr bae nae sheuqpyawv tsawrhaq jawrganq mae de, arlawq. Maqmawr haw-eu jeq yamawr nar zanqler-a tsawrhaqzaq lawr. Zanqler paq-aer ghae jeq yamawr nar jan-ir yawkawr-a lawr. Yeqsur-euq garkawv nar aqdir aqmar pyeuf-eu jeq mae laer siqnya khawf hageuf-a civ yawgar. Khoermirnae aqdui tsawrhaqzaq zanr paq-aer ghae nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a, arlawq de. Khoermirnae dzawgeuf nyiq dawq tiqdawq lafkhoer nar, guiqlanq dawq maeq-ir ngae janlar-eu tsawrhaq jawr-awr, lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf lavtsoeq-eu baqdanae Miqyaer-euq baoq-anr baenae maq lavtsoeq nya, arlawq. Lavtsoeq-eu jeq aqgar jav nar khoergar Miqyaer-euq baoq byanle gar yamawr-eu mae. Lavtsoeq-eu ghaq Baq Yeqsur pyeuf-awr janlar-eu ghaq meuq-anr sanr mr-eu Seqlaqgir pyeuf mae, arlawq. Aqyawf-aq Miqyaer-euq dawq gaq mawf-eu mirnae, Baqnaqbar hawr nae Sawrluv-anr baenae kur-awr nae aqyawf-anr Miqyaer-euq dawq bi jamaeq lar-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae, arlawq. Tov-aer ngeur nar iqnan ngaeq-aer lavtsoeq-eu jeq jav nar ngaeq-aer ghaq shar-eu lafkhoer ngaeq-aer lavtsoeq-eu jeq jav gar ngaeq-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq kar-eu laer maernmr garjawr yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, arlawq. Zirgaq zanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae laer dzawgeuf ma, arlawq. Zirgaq zanrgaq-euq garkawv nar, Sanqpaq Yeqsur-aq maqdaef le-euq minav-aer yadaef le mae laer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae boftaq-euq jav nga. Yurdav tsawrhaq deuq yawqnan navluf baf-awr nae gui nga. Yeqsur daefle mae laer aer-eu garkawv. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur daefle khawf daefle-eu nga laer maqsiq nya, arlawq. Maqjan-a, maqhageuf-a. Iqnan keuvni khawf maqhageuf-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Khoermirnae zirgaq zanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae laer dzawgeuf ma de. Smr jeq tiqjeq, arlawq. Baqnaqbar hawr nae Sawrluv guiqlanq gar mr-ir-eu laer dov-ir-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqdaef le-eu minav-aer yadaef le mae laer Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer aryar aryar khof nae jav ngae nae ngaeqtaq-euq ngaeqdan taq-euq jav mae. Jawrnan keuvlar nar yawqnan navluf dui tanqnymr bafbar le ler gui mae aqyawfmaf. Aerkhawf aqyawfmaf guiluf-eu sheuqghaq khoer aqjeq la laer aqyawfmaf maqsiq nya maqghovshaw nya. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv nar yatanq puq-awr yamawr-euq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mirnae, dzeurlar ngae ngar jir nawmaf lof-aer maqsiq nya-eu tiq ghaq ma. Dzeurlar ngae ngar jir nawmaf lof-aer maqjan-eu tiq ghaq ma. Iqnan yamawr yasiq nya-awr jan-eu mirnae, ngaq nae yamawr ngaq nae yajan ngaq nae yasiq nya-eu ghaq-eu garkawv janaeq le-euq ma laer Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-eu lof-aer, ya oe mae laer aer-eu ghaq oe-awr, yadaef le mae laer aer-eu ghaq daefle-awr, ya kakhof le mae laer aer-eu ghaq kakhof le-awr, ya kamr shir mae laer aer-eu ghaq kamr shir le-awr, ghofdaef lar dzeur mae laer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr dawqdzawr mrnaeq-euq mae, arlawq. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 16. Khoerngae, Pawrluv turlar-awr aqlaf bafdir-awr heulof-aer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq deuq-or, narhaq sher. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq aqpoeq-anr tserdov-awr, Irjirtuv-anr daqyan pyeufluf-eu pyeuf-awr jawr ngae, aqyawfmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeq-awr, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafdu nae aqyawfmaf-anr sheuqdov naeq-eu mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Daqbir-euq aryoeq-eu lafkhoer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq kakhof-eu ghaq bidov le-euq khoer-aq, Yeqsur mae laer aqyawfmaf-anr jamaeq naeq-eu mae. Teungae nan keuvni, ghaqkhaer Pawrluv tiqpu saq-aer tiqpu, tiqmeuq saq-aer tiqmeuq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer guiqlanq gar mr can ngae, Kalizaq armur-anr irnaq-euq mirnae aqyawfnyaf keuvni uqduq tanqnymr davler nae guiqlanq shar ler nga. Guiqlanq shar-eu laer uiqlar taq-awr nae, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq zanrdawq khofdawq gui nga. Miqyaer-euq Jarlif gui nga. Gui ghaq-awr mr paq-aer ghae jeq mr ghaq jir-awr gui paq-aer ghae jeq gui ghaq jir nar, jawrlar taq-euq daqyan jawr-eu mawr mirnae, nawnyaf keuvni uiqlar taq-euq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu tiqjeq nav jav nar, bifnaeq nya taef-a de laer aernaeq-awr nae bi aernaeq-ir-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv tsawqtur lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja-euq mae. Aqduimaf nae dzeurlar ngae yagaq-eu, iqbaxzaq-anr kakhof-eu ghaq daefle taef-a laer aer-eu khoer-aq daefle dzeur-euq mae. Iqbaxzaq gharduq ya kamr shir taef-a laer aer-eu khoer-aq kamr shir dzeur-euq mae. Ya ghofdaef lar taef-a laer aer-eu khoer-aq ghofdaef lar dzeur-euq mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae laer arlawq janaeq-euq mae. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq daefle dzeur mae, oe dzeur mae, iqbaxzaq-anr kakhof-eu ghaq oe dzeur mae, Jarlif lafkhoer, Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-eu lof-aer byanlar dzeur mae laer jan-eu deuq jawr, hageuf-eu deuq jawr, maqjan-eu deuq jawr, maqhageuf-eu deuq jawr-a siq de arlawq. Heu nar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq lafkhoer arlawq, zirgar dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae laer aqduimaf dzawgeuf-eu ma. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv guiqlanq-eu gar mr-ir-eu laer dov-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq arlawq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq arlawq, Yeqsur kamr shir-awr, Yeqsur kamr shir-eu-aq, Yeqsur kamr shir-eu-aq ghofdaef lar-eu, Yeqsur kamr shir-eu-aq, kamr shir-awr ghofdaef lar-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Maqyaef maryaef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a laer aer nga arlawq. Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Maqyaef maryaef-aer byanlar-euq maqngeur-a. Aerkhawf pyeuflar-eu jeq-anr yamawr-euq khawf maqsiq nya arlawq de. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Jarlif tiqdeuv gui kar-eu, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 15 deuvzaq 3 nae 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq gharduq, aqdui-euq iqbax gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Jarlif lafkhoer-anr garkawv ja nga, ghaqkhaer Pawrluv arlawq. Sanqpaq Yeqsur iqbaxzaq-eu gharduq ya oe mae laer aer lof-aer oe-awr, yashir mae laer aer lof-aer shir-awr, Miqyaer Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq lof-aer ghofdaef lar mae. Shirtsaev mae, bafpanq mae, lawqbymr baf-anr mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq lafkhoer ya ghofdaef lar mae laer aertaq-euq lof-aer ghofdaef lar mae laer arlawq. Ghaqkhaer Gawrliqtu sanqbof, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae 4-eu lafkhoer arlawq. Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Maqyaef maryaef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a laer aer-eu garkawv, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 26-anr nae 36-eu lafkhoer povtser-ir nar, byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Deuvma 13 deuvzaq 27, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu tsawrhaq hawr-eu aqyawfmaf-euq sanqpaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq nya-eu uqtaf, lanqdawq jawrnan yawqjawq navluf guiluf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae boftaq-euq sanqbof-anr khawf maqghov shaw nya-eu mirnae, dawq khoerdeuq byanlarni aqyawf-anr yarkhaq dar-euq mae. Tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Aqyawf-euq lafkhoer yashir paq-aer mrlaeq taq-eu jeq maqpov mawrnya-eu khawf, aqyawf-anr saefni Pirlav-anr shar-euq mae. Yeqsur-euq garkawv khar boftaq-euq lof-aer, aqyawfmaf mrbyan ghaq ngae, aqyawf-anr darkawq lafyaf-anr nae bafka-awr, lmqbymr lafkhoer baf-anr-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur shir-euq khoer-aq, shirgeur paq-aer ghae mirnae shir-euq maqngeur-a. Shir paq-aer ghae-eu jeq mrlaeq taq-euq mirnae shir-euq maqngeur-a arlawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maqdaef le-eu minav ya daefle mae laer aer-euq khoer daefle-awr, maqkamr shir minav ya kamr shir mae laer aer-euq khoer kamr shir-awr, maqghofdaef lar-eu minav-aer smq nan keuvlar nar ya ghofdaef lar mae laer aer-euq khoer byanlarni ghofdaef lar-euq mae laer aer nga. Maqyaef maryaef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a laer, bafkhoeq-eu maqngeur-a laer lawr. Bafkhoeq dov-awr nae daeflar maeq laer aer-eu maqngeur-a. Aqdir daeflar-euq mae laer, aqdir daeflar-euq ghaq-anr mawr-euq mirnae, ngar yamawr-awr, ngar yajan-awr, ngar ya hageuf-eu lof-aer, nawmaf keuvni bigaq-awr, bijan-awr bi hageuf-eu gharduq, ngar dawrcoeni ghae-eu, marjawv ni ghae-eu jeq laqkhaq caer-eu garkawv tsafgaq le-euq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae arlawq. Uqduq tanqnymr-eu lafkhoer jawr-awr nae, ghaq arciv bifnaeq mawf nar bifnaeq nya taef-a laer aer-eu khoer-aq, arciv yawmyaq bifnaeq-euq mae de arlawq. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqmawr-euq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya tiq ghaq pyeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-anr nyaef-awr nae yaeqbawq-aer janr-eu tiq ghaq pyeuf mae aqyawf keuvni arlawq. Saqteqpaq-anr diqsaef khaqlo nae bisaef ngae keuvni, ngar jir ni nuima tsaq ma laer, nawmaf-euq maeqtsoeq baflaf-awq laer ngar baftawq naeq nya laer baftawq-awr nae, aqyawf keuvni nuima tsaq tsaq-aer bi bisaef mae. Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae nan keuvni, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov uqduq tanq-eu deuq-anr nyaef-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-eu gharduq aqyawf sanqbof shar-awr nae le-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-anr tanqpuq-awr, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr gaq-eu mirnae aqyawf-anr tanqpuq-awr nae, Aqyawf myavnuiv mawrnya mawrnya arcan-eu khoer, Miqyaer-euq yawshaef yamawr nya laer myavnuiv maqmawr nyani pyeuf-ir-awr, shiqshaq jir-euq myavnuiv myavbaef baef-ir nya laer guiqlanq saflar-eu myavnuiv byaelar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawrnya lar-euq mae. Miqyaer-anr maqsiq nya khoer Miqyaer-anr siqnya lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqjan khoer Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, aqyawf yamawr aqyawf jan-awr aqyawf kakhof-eu jeq za-euq mirnae, arlawq, Miqyaer aqyawf-anr tsaqtsov-eu mae, aqyawf-anr tser-euq mae. Ngaq nae aqyawf-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-eu gar-anr mrnya ni, ngaq nae aqyawf-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-eu gardeuq mrnya ni, aqyawf-anr tserpav dov-awr aqyawf-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-awr nae, guiqlanq-eu gar bimr-ir-eu gharduq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bitsaf gaq-ir gharduq khaerdov ghae lawq laer, muiq-eu shawr-eu shawr saflar, Kalizaq armur aqdir awq Kalizaq armur lafkhoer guiqlanq sharluf gar keuvle-eu mae, arlawq. Muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar-eu tersar narhaq-awr, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-awr aqlaf bafdav-awr guiqlanq-eu gar bimr-ir-eu gharduq khaerdov ghae-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nuima khaqduq ni pi-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq-eu gar mr-eu nuima piluf-eu armyav ghaq jawr maqsiq, arlawq. Aqyawf-aq aqyawf-euq daefzir damq-awr nae, daefzir daefpov daefpar mr-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni maeq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aqyawf keuvni aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae tiq ghaq pyeuf mae, arlawq. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu ghaq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Maqyaef maqyaef-aer byanlar-euq maqngeur-a, maqyaef maqyaef-aer pyeuflar-eu maqngeur-a, arlawq. Aqdui keuvni janluf-eu ma, arlawq de. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, arlawq. Baqnaqbar hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv-anr khaerdov ghae gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq. Guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq yacawv-ir-awr, jan-eu deuq kakhof-eu jeq za-eu gar yamawr-eu mae, arlawq. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 38-anr nae 52-eu lafkhoer guihaw-ir nar, byacaevni mawrlar-eu mae, arlawq. Yorhaq-euq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 16, aqduimaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer gui kar-eu, yawqghaq navluf siqnya-eu Jarlif ardeuv, maqngaer nya-eu Jarlif tiqdeuv pyeuf mae. Yawqghaq navluf gui nya mirnae gardanr maqtsoeq-a laer noeq-a. Jarlif heudeuv mae, arlawq. Jarlif ardeuv mqdzeuq aqduimaf daefzir-anr kakhof nyani, jan-awr hageuf-eu deuq maqya cawv-ir-a, maqjan maqhageuf-eu deuq ya cawv-ir-eu mae, arlawq. Tiqkawv lof-aer gui kar-eu. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Aqmeq. Yawqghaq navluf jan-anr nae hageuf taq maqlor, arlawq. Jan-anr nae hageuf taq-eu nar, maqsmr-a de, arlawq, maqsmr-a. Pyurjir maqjir-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr nae hageuf gharduq, arlawq. Aerkhawf daef-eu saflar kakhof-eu jeq za-awr nae, mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Daef-eu saflar kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq iqbax-anr nae yabuq-ir-eu mae. Iqbax-anr nae buq-ir-euq tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq khoer-aq, iqbaxzaq-anr kakhof laer oe-euq mae. Kakhof-eu jeq yawqghaq navluf-anr bif-eu laer oe-euq mae. Aerkhawf yawqghaq navluf zanya maqngeur-a. Aqsurghaq zanya la laer nar, jan-awr hageuf-eu deuq taef-aer kakhof-eu jeq zanya-eu mae, arlawq. Nawr ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf kar-eu. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 39. Tsawrhaq heughaq-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Morseq-euq zanrdawq nae maqmr shawr nya-eu iqbax yawqjeq navluf-anr khawf mrshawr nya-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nawmaf-euq khoertav maqya keuvle ni zanr-awq laer aernaeq-euq mae, arlawq. Tsawrhaq armaf ghawq-ir ngae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr guv-eu Yurdav-euq zanr tawq-eu tsawrhaq ghawqmyani, aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-euq maeqnan cantae ghae-euq mae. Aqyawfnyaf aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer daefdav lef nyani maeqjan yaf-euq mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawqmaeq-ir khoer aqyawf ngaeq maqngeur-a. Kharya gaq-eu yawqghaq navluf maqjan lar-euq ya. Maqjan lar uqtaf lavtsoeq-eu tsawrhaq jir jawr-a siq, arlawq. Iqnan khawf jawrluf mae. Yawqha maqnarhaq mawf-eu uqtaf, yawqha maqjan uqtaf, narhaq mawf-eu deuq-anr jir ni maqbi narhaq. Jarlif dzaw-ir deuq-anr khawf ja doer jawr mae, irkanr paw jawr nae, arlawq. Yawqha maqjan yawqha maqhageuf-eu uqtaf, jan-awr nae hageuf mawf-eu deuq-anr jir ni lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf, lavtsoeq-eu jeq jav mir maqya maeq-eu maqngeur-a, lavtsoeq-eu jeq jav mir maqya mr maqngeur-a, lavtsoeq-eu jeq-anr haw nae ghaq maqya baq laer yawqghaq navluf lof ghaq bimawf mya. Jarlif dzawluf aryamq lafkhoer, Miqyaer gar mrluf aryamq lafkhoer lavtsoeq lar ghawqmya jeq jav. Tiq ghaq-anr tirghaq lavtsoeq lar-eu jeq maqdur ler-a. Tiq ghaq-anr tirghaq ghaq baq-eu jeq maqdur ler-a, arlawq. Aqgeu jeq lavtsoeq-eu jav-awr aqgeu jeq ghaq baq-eu jeq jav lawnmr khawfni, lavtsoeq lar-eu jeq nae taqbi paftawf taq laer aermawf mir-a. Ghaq baq nya taef-a. Aerkhawf taq coq-ir Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, aqgar jawr nar khoergar nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr nae danqbae-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjeq-a, Yeqsur-euq garkawv mae, arlawq. Yeqsur-euq garkawv-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. De, khoermirnae iqnan gar jawrluf yawqghaq navluf-anr khawf ghaq bif-awr ngaq-anr khawf ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Ngaeqnya-eu mirnae mrnya maqngeur, arlawq. Tiqkawv lof-aer laejae kar-eu laer kurcawq mawf mir-a de, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq taq-eu jeq-aq, aqdui-euq baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni byan-ir ni noeqtmq taq-euq mae, Miqyaer geufmawf-eu mae laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq yacawv-ir-awr, guiqlanq-eu dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq za gar yamawr-eu mae laer arlawq. Arsaq saq-eu ngaq dawq tiqdawq de arlawq. Nymrcif Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr khaerdov ghae-euq gar nae dzawgeuf-eu garkawv arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 52-eu lafkhoer anr-eu garkawv-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu ma arlawq. Dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq, guiqlanq-eu gar mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae, Miqyaer geufmawf-eu mae arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr-awr janlar-eu tsawrhaq jawr-eu mae de. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 13 deuvzaq 6-anr nae 12. Smr jeq tiqjeq arlawq, zirga dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 13 deuvzaq 13-anr nae 25 lafkhoer pov haw-ir ngae garkawv deuq byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Maqyaef maqyaef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 26-anr nae 28-eu lafkhoer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Arsaq saq-eu dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq arlawq, guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq yacawv-ir-awr, jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq za-eu gar yamawr-eu mae. Yacawv-ir-euq aqsurghaq arlawq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan yaerdan jaqmyawf, Baq Yeqsur arlawq, Erlurma mawrluf luf nya-eu ghaq, janlar-eu ghaq aqsurghaq arlawq, Seqlaqgir meuq-eu sanr mr-eu ghaq arlawq, Miqyaer-euq dawq gaqmawf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf laer kur-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr narhaq-awr arlawq, janlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mae de. Miqyaer-euq baoq keuvle-awr nae lavtsoeq-eu ghaq myavbaef baef-ir gar yamawr ngae tiqpov taef-aer, ur Miqyaer-euq baoq yawhuiq nga, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu yawmuiq nga laer aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mae arlawq. Khoermirnae, lavtsoeq-eu jeq aqgar jav nar khoergar Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae laer, aqduimaf lavtsoeq-eu jeq jav khawf tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq dawq maeq kar-eu laqkhaq caer-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv jagaq kar-eu laer kurcawq ma de arlawq. Arsaq saq-eu dawq arlawq, ngaeqlaeq tmrlaeq-eu jeq jav nar, Miqyaer-euq maeqshi aqyuif aqnyir yawqghaq navluf maeqshi iqbax sharpyaeq ma. Tsaq-awr muiq-eu dawq anr nar, Miqyaer-euq dawq bipyeuf-awr, aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq navluf dawq bipyeuf kar-eu, yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur guiqlanq huiqma. Yawmuiq mya lor. Yawmuiq mya de. Ghaqkhaer deuvma 13 nar, Aqdirawq Kalizaq armur, hawrjeq Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr khaerdov ghae garkawv mae de. Teugar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq lawr, sheuqsaq ma arbeu nae aer-eu lof-aer, hawrjeq guiqlanq dawq mirkhanq doeni guiqlanq dawq maeq-ir-eu teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer heulof mawf-a nga lawr. Kalizaq armur, hawrjeq Aqdirawq Kalizaq armur aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq sharluf ngae lawr, yawshawr saflar aqyawfmaf-anr heulof aer-eu mae lawr. Teu nyiq ghaq ngaq nae tserdov taq-euq gar bimr ni aqyawfmaf-anr, aqyawfnyaf-anr laf bafdaf-anr nae guiqlanq sharnaeq-awq laer heugar nar, Baqnaqbar-awr nae ghaqkhaer Pawrluv aqyawfnyaf guiqlanq dawq maeqmaeq can-ir maeq lawr. Nar-eu mirnae, aqdui ha khawfni lawr, yawqha-euq jawrduq jawrzar taef maqjawr ni, aqcawq mirkhanq-anr ir nae maqngeur nar, aqcawq jawrkhanq-anr ir nae maeq-ir keuv Miqyaer nuima tsaq nga laer heulof mawrlar nga. Ok, gardeur nae nar hae nyiq ghaq tiq ghaq-anr le ma de. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, ghaqkhaer deuvma, aqgeu jeq lawr maqsiq mae. Ghaqkhaer deuvma 16 jir de. Saqlaqma miqbyuq laer kur mae de. Aqyawf tsawrmyanr nar, aqyawf nar, lawrcav kafsaef Kalizaq armur, saqlaq Tirmorseq nae jawr nae, aqyawf cawba luf mae de. Nar-eu mirnae, aqyawf-anr hageuf kar-eu lafkhoer Yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma arlawr. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Caer-awq arlawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqghaq navluf heugar deuq jawr-eu saqlaq saqma hawr nae, arbof jawryaq deuq lawr, ABAB hawr nae ABAC jawrnuq deuq yawqghaq navluf baenae dawqcawq puq ma arlawr, guiqlanq huiqma arlawr, heugar deuq baenae yajawr lar-euq heu maqawq-iq iq nya arlawr-iq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar heugar yajawr lar-euq mya. Tiqjeq maqmr-eu siq khoer ngar haeq gardeuv baenae mawrlar-eu arlawr. Aqma hawr nae aqda-anr baenae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf nya arlawr-iq. Aqgeu jeq nga laer aer-eu taf nar, aqduimaf-euq aqkaqzaq-anr baenae gaq-eu heu, aqma teu pala-euq aqma baw-euq gar nae aqjox-eu aqduimaf-euq aqkaq-euq aqma baw naeqlaf-euq ngaq le arlawr-iq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq baenae jaceuq ma arlawr. Aqma hawr nae aqda aqkaqzaq-euq gharduq yaerdawq khawqnymr heu nymr pannaeq laf-awr nae, ngaq-euq daefzir gharduq yaw-aer gardanr coeq nya arlawr, guiqlanq za nya laer. Teumirnae ardanq bae-awr nae, haeq gardeuv baenae aqma hawr nae aqda-anr baenae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf nya arlawr. Hawr nae nyiq ghaq tiq ghaq nar arlawr, nyiq gm tiq gm nar, ngaq-euq saqlaq Tirmorseq hawr nae ngaq-euq saqlaq ma-anr baenae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf nya arlawr. Heunyaf-euq baqdanae ngaq-euq daefzir heugar heutiv-eu baenae cankeuv laf nya-euq mir-a. Yawmyaq pov aqduimaf yawdaef daef heu yawmyaq jeq keuvle nya mir-a lawr. Aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer ngar jawrlaf ngae Miqyaer maqsiq nyani jawr ngae, Kalizaq taef-aer geuf geuf-eu jawr ngae maqpyeuf lar ngae, ngaq saqlaq hawr nae saqlaq ma aqnyaf aqyawfnyaf nae ngaq baenae heutiv baenae sheuqkeuv laf naeq laf mir-a lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf nya-awr nae, arsaq saq ghaq nar ngaq ardov arlawr, ngaq khaqdzerzaq arlawr-eq, guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf aqnavni muiq lawr hawrkhawf aqyawf nae pyaeq nae maqbi oeq lawq nmr-aq, ngar heugar maqya jawr-a arlawr-eq. Teumirnae yawqghaq navluf-eu khoertav guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya arlawr. Teumirnae haeq gardeuv baenae nyiq hmq tiq hmq nar haeq heu ma arlawr. Ngar nar miqbyuq byeuv tser ma ma arlawr. Lawcaf kaqseq jawr-anr nae harghae nya lof-aer saqlaq-anr baenae cawba ba-eu jawr-eu ma. Aqbur tiq bur laer aqli tiq li laer jawr-eu ma arlawr. Teumirnae heu nar ngaq-euq yawfjir ma arlawr-eq. Teumirnae nymrcif dzawgeuf lar-eu nar, ngaq-euq gharduq nar haeq gardeuv baenae ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 4-anr 40-anr keuvni dzawgeuf lar-euq ma arlawr. Heugar dzawgeuf lar-eu nar khoergawr maqkeuv lar-eu minav-aer heu-eu maeqshi pawdzer pyeuflar-euq ghaqkhaer yawhuiq 15-euq lafkhoer arcuiv dza khof-ir mawf mir-a lawr. Aqjox ghae nga laer aernar, khoergawr ghaqkhaer deuq khoermeuq baenae jawr ngae, gardzaq garkawv dovlar-awr nae yadov lar ngae tiqjawr aqyawfmaf bawqdzaq-a lawr-eq. Teumirnae bawqdzaq-awr nae khoergawr deuq yajawr ngae, Baqnaqbar hawr nae-euq Pawrluv aqyawfnyaf arcuiv gardzaq garkawv jav-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Pawrluv nar maqkuv sheuq-awr nae maqir mawf-eu mirnae, aqyawfnyaf arcuiv pyaer dzaq-euq mae arlawr. Aerlof-aer khawfni arsaq saqlar ngae-aq, dzaqtsaq-awr nae tiq ghaq tiq khanq-anr ir-awr nae Miqyaer gar mr ir-euq mae arlawr. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, yawmyaq pov gardzaq garkawv jav nga laer-aq, Miqyaer-euq gar maqmr ni maqya byaer nga laer heugar mawrlar nga laer dzawgeuf ma arlawr. Khoerlof durni haeq gardeuv baenae ghaqkhaer yawhuiq 16 baenae par oe ngae tiqjawr heulof par mawrlar-eu mae arlawr. Pawrluv hawr nae Siqlav aqyawfnyaf kur-eu lafkhoer jawr ngae lawr-eq, car-awr jaceuq nya gardeuv baenae mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 14-eu lafkhoer aqduimaf dzawgeuf lar-euq ma. Garkawv uqdzan nar, Pawrluv hawr-eu Siqlav kur-eu lafkhoer car-awr jaceuq-eu arlawr. Hawr nae kawvlawr dawq arcuiv gui ma-eq, tiqkawv lof-aer gui ma arlawr. เปาโลและศิลาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในคุก arlawr-eq. Teumirnae marjawv ni aernaeq laf-euq mya. Pawrluv hawr nae Siqlav ร้องเพลงสรรเสริญในคุก laer aer ngae tiqjawr, haeq gardeuv baenae dzawgeuf lar-eu ma arlawr. Aqjox le nga aernar, ardanq bae hmq nar, Miqyaer heugar taq ir laer aerlaf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf nya-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer ngae tiqjawr, kawvlawr dawq aqjox nga aer nar, เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าพระเจ้าอยากให้ไปอีกที่หนึ่ง Heu nar ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 14-euq lafkhoer ur mae arlawr. Teu aqjox nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf tiq meuq sar-aer tiq meuq oe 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 ngae tiqjawr, aqyawf arlawr-eq, heugar deuq baenae oekeuv ngae tiqjawr, aqyawf tiq meuq nar tiq meuq ir ma laer aer ngae tiqjawr, yawshawr saflar khoermeuq-anr taq ir, heumeuq-anr-awq taqle laer aernaeq-a arlawr-eq. Yawshawr saflar lavcoeq-eu baqdanae, Pawrluv aqyawf khoermeuq-anr maqir ni haeq gardeuv baenae, yawhuiq 6 yawnyir 9-anr nae 10-euq lafkhoer mawrlar mae arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guilar ma. Uqcif paw Pawrluv-anr mawrle-euq lafkhoer, Maqgeqdawrni tsawrhaq tiq ghaq yawfle-awr, Pawrluv-anr shar-eu, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr lar-awr, ngamaf-anr cawba lar-awq. Pawrluv mawrle-euq lafkhoer khoerlof-aer yamawr-euq nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ler laer ngamaf-anr kur-eu nga laer noeqjir-awr, ngamaf Maqgeqdawrni mirkhanq-anr yawkawr-aer le nyani laeqhmq-euq ma. Arlawr-eq, Miqyaer yawmyaq pov heugar taq ir laer aer ngae, khoergawr ir-awq laer aernaeq laf nya jeq pyeuf mae aer ngae tiqjawr, Aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer khawfni keuvle nya deuq jav mir-a lawr-iq. Tiqghaq navnav nar, yawqha-euq saqlaq saqma-anr ghoe-awr hawr nae tiqghaq navnav nar, yawqha-euq maernmr ghoe-awr yawqha cawq-anr ghoe-awr nae, khoerjeq ghae-awq heulof nga heujeq nya laer aer maeqlaeq laf nya jeq jav-eu mae arlawr. Hawr nae yawmyaq pov lawr, yawqha nae noeq-eu lof-aer maqya mr ngae nuima paerlar-eu jav nya lawr-iq, ngaq lof dur nar lawr-iq. Hawr nae teumirnae aermawf-eu jeq nar, Miqyaer gawr taq-ir heugar taq-ir laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf yawshawr saflar-anr baenae ya narhaq nga lawr, mawrle-eu jeq-anr baenae ya narhaq-awr nae yawmyaq pov heugar ir ma laer laejae khawf yawmuiq jeq mr-eu lawr khawf heugar taq-ir de laer khawfni Miqyaer aernaeq laf nya jeq jav nga arlawr. Teumirnae ngaq garkawv arcuiv ja ma arlawr. Ngar Jarlif jaw-eu laer aer-eu yawmyaq pov ya ja pov mir-a arlawr-iq. Ngar ABS 6 jaw taf nar, ngar aryamq jav ganq ma ler laer aer-iq nga lawr-iq. Aerlawr khawfni irnuf maqur nya ler laer lawr. Nar khoerngae tiqjawr ngar maqjaw laer noeqjir nae jawr ngae tiqjawr, ngaq saqlaq ma aer-a, Pirmuiq-or laer, Miqyaer aer nya nawq-anr baenae Jarlif jaw-ir aer-a ler laer tov aer-a arlawr. Ngar tov aer ngae tiqjawr, ngar saqlaq ma-anr maqaer khof lawq-awr khawf nuima lafkhoer taef-aer lawr. Ngar heu nar dui ma laer noeq nga ler saqlaq ma-or laer tov aernaeq ma arlawr-iq. Aerlawr khawfni tiqyaq tiqlaw jawr-ir ngae ngaq-anr baenae-euq maqjawr nya nya lawr-iq. Teumirnae jawrle-euq ma. Nar jawrle-euq lafkhoer khawfni guirdeuv deuv maqde arlawr-iq. Teumirnae Miqyaer teu aqdui ha yawdui baw ngae tiqjawr, Miqyaer yawdui maqbaw nga laer mawrlar mir-a arlawr. Ngar ghaq baq baq baq-aer oe ma arlawr. Gardeuv oe ngae khawfni maqjaw laer yawmyaq pov noeqlar mir-a. Nawmaf zaqdeuq heu gardeuv oe ngae noeqbanq nya laer dur taef-a lawr-iq. Aernaeq mawf-eu nar noeqbanq nya laer taqdur laer aernaeq mawf nya le-or de. Oe ma laer noeqtsaev ngae keuv-aq noeqjir-awr nae aqduimaf heu har ghaenya lof-aer Miqyaer-euq gharduq guiqlanq pyeuf-ir ma laer noeq-awq laer aernaeq mawf nya de. Teumirnae Jarlif jaw heu-aq saqlaq ma geuf-eu laer jaw-eu maqngeur, saqlaq geuf-eu laer jaw-eu maqngeur. Yawqha-euq gharduq Miqyaer-euq dawq aqjeq aertaq-awr nae Miqyaer-euq gharduq nuima tsaqni aqjox daefnya nya laer jaw-eu ma le-or de. Teumirnae yawqghaq navluf baenae ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Laejae-awr nae ABS bi heu oeq khof jawrjir-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Heulof durni haeq gar Miqyaer nae aer-euq lof-aer heugar deuv ir-awq laer aer ngae tiqjawr, haeq gar deuv baenae aqjox nga laer nar, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr baenae ir-awq laer aer ngae tiqjawr haeq gar deuv baenae-euq, Miqyaer heugar ir-awq laer aer ngae tiqjawr, heugawr ir-awq laer aernaeq laf jeq pyeuf ngae tiqjawr aqyawfmaf tiqkhanq sar tiqkhanq ler ngae, Asia heu kaq heu lanr taef-aer baenae le-eu laer laejae ngae tiqjawr, Miqyaer ba pawjir irka-awq. Maqgeqdawrni mirkhanq pawnae Pirlirpuv pawjir ir-awq laer Miqyaer dawq narhaq-awr nae, heugar deuv baenae oe-euq mae arlawr. Teumirnae yawmyaq pov Miqyaer-euq gar mr nga laer-aq, yawmuiq jeq mr nga laer-aq, Miqyaer nuima tsaqni aqdui ha aqgeu pawjir ir-awq laer yawshawr saflar toeqmaeq naeqlaf nga laer mawrlar nga arlawr. Khoerlof durni heugar deuv baenae arlawr, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 27-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer guilar ma. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq tersar-anr ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae. Iqbax sarpyaeq ma arlawr-euq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq ya narhaq nya-awr nae, aqduimaf Miqyaer-euq yawryaq pyeuf-eu mirnae Miqyaer-euq dawq ya narhaq-awr, Miqyaer aqgeu deuq ir nga laer aqduimaf ya narhaq nya-eu nga laer dzawgeuf ma arlawr. Teumirnae Miqyaer heugar deuq-anr ir-awq laer aernaeq laf ngae, heugar taq ir laer aernaeq laf ngae, khoergar deuq baenae ir-awq laer aernaeq jeq pyeuf nya-eu mae arlawr. Teumirnae dzawgeuf-eu tiq nar, เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าพระเจ้าอยากให้เราไปอีกที่หนึ่ง laer tov dovlar mae arlawr. Hawr nae dzawgeuf-eu nyiq hmq tiq hmq nar, Miqyaer yaqhuiq yaqnyir yaqmiq yaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Tiqkawv lof-aer guilar ma arlawr. Tiq nyiq smr. Miqyaer yaqhuiq yaqnyir yaqmiq yaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Kawvlawr dawq. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้ใช้ โดยไม่เลือกว่ารวยหรือจน ชายหรือหญิง Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, haeq gar deuq baenae Maqgeqdawrni mirkhanq-anr nae oe ghae-awr nae, heugar deuq baenae ir-awq laer aer ngae tiqjawr, gar Maqgeqdawrni baenae ir-awr nae jawr ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv-anr baenae mawrle-euq arlawr. Khoerngae aqyawfmaf Khoerdeuq baenae jawr nae, jawrnan ngae nan meuq tiq meuq-eu baenae ir-awr lafnyir paw irdov-awr nae guiqlanq shar-eu jawrnan ngae nan irdov ngae tiqjawr lawr, aqyawfmaf guiqlanq sharduq lawrbaq lawjir-anr baenae, Luqdir laer kur-eu lawr-eq, nirpuir puir-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr baenae yamawr-euq mae arlawr. Teumirnae haeqgar deuq baenae ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 14-awr nae 15-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer guilar ma arlawr. Khoerngae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Tiqyaqdiqlar meuq-anr jawr-eu Luqdir laer kur-eu nerpuir puir-eu saqpar anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq ngamaf ngaeq-eu gar gaq-euq mae. Pawrluv nae ngaeq-eu garkawv deuq-anr muiq-aer narhaq ni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq nuima-anr pan-eu mae. Khoernar, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf bartirsaq hageuf-euq mae. Khoerngae, aqyawf shar-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif-eu nga laer nawmaf noeq-eu ngeur-eu nar, ngaq-euq nymr-anr davlar-awr yaflar-awq. Khoerngae, aqyawf ngamaf-anr cawya nya-euq mae. Heugar deuq-anr nae Maqgeqdawrnae mirkhanq-anr jawr nae, khoerngae yaq-anr baenae irdov-awr nae landawv jawrnan ngae nan guiqlanq sar-aer laer irdov ngae tiqjawr, Tiqyaqdiqlar-euq mirkhanq-anr baenae jawr-eu khoergar deuq-anr baenae uqduq tanq-eu yamawr ngae tiqjawr, heugar yaqmiq aqbur Luqdir laer kur-eu heughaq-euq baenae yamawr-awq nga arlawr. Khoerngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv khoergar deuq-anr baenae jawr nae, dawqmaeq maeq-eu gar Miqyaer yaqmiq aqbur heughaq-euq nuima pan-awr nae, Pawrluv ngaeq-eu gar deuq baenae-euq bi hageuf nyani Miqyaer-aer aqyawf nuima-anr baenae toeqciv-euq nga laer mawrlar-eu nga lawr. Teumirnae heugar deuq aer-eu lof-aer, Miqyaer yaqhuiq yaqnyir, yaqmiq yaqyo maqtser ni, smrmuiq irsaq-anr khawfni yuf mae laer ngae tiqjawr heu, heugar deuq-anr Maqgeqdawrni mirkhanq-awr jeq heugar nae oeka-euq taf nar arlawr, Pirlirpiv meuq-eu baenae Lormav uvlanr-eu meuq heu kaq baenae jawr ngae tiqjawr arlawr, yaqmiq aqbur nerpuir puir-eu Luqdir laer kur-eu heughaq Miqyaer baenae hageuf lar-aq arlawr. Khoer aqgeu jeq nga laer aernar, aqyawf yaqmiq aqbur pyeuf-eu law hawr-eu khawf, Miqyaer nae bi zmq-eu taf nar, Miqyaer-aq yaqmiq yaqyo maqtser ni, smrmuiq nga laf, irsaq nga laf laer maqhaw ni, yawqghaq navluf-ur baenae Miqyaer zmq mawf-eu nga, hageuf mawf-eu nga laer mawrlar nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Lurdiq aqyawf heugar Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-awr nae, hawjeq heugar deuq baenae heumeuq-eu lafkhoer, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr baenae jawr-eu heumeuq-eu lafkhoer ba pala-euq micoer baenae geuf baebae lar-euq yaqmiq aqbur nga arlawr-eq. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq-anr khawfni Miqyaer zmq mawf mae laer aernaeq mawf nya arlawr-eq. Teumirnae haqser Luqdir yaqmiq aqbur pyeuf-eu law hawr-eu khawf, Miqyaer aqyawf nuima baenae toeqciv ngae tiqjawr, Miqyaer baenae hageuf-awr aqyawf paeqya maqyaq bartirsaq hageuf-awr nae Miqyaer baenae janlar-euq gar yamawr ngae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Yawmyaq pov yawmyaq gar aqduimaf-euq muiqtaq meuq-anr khawfni yaqmiq aqbur tiq ghaq-euq baqdanae Kalizaq armur geuflar-awr gawrlar-awr nae, haegar deuq baenae Miqyaer gar Miqyaer janlar-euq jawrganq mae arlawr. Teumirnae heu nga arlawr, nyiq dzawgeuf-eu nyiq hmq tiq hmq nar, aqgeu jeq nga laer aernar, Miqyaer yaqhuiq yaqnyir yaqmiq yaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir-anr bi ymq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae laer aer ngae tiqjawr, haegar deuq baenae-euq Lormav yawhuiq 2 yawnyir 11-euq lafkhoer heulof-aer taq-euq mae arlawr. Tiqkawv lof-aer gui ma arlawr. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer maqpyawq huiqnyir maqtser-a. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, nawr ngar irsaq nya, nawr ngar aqcawq nae maqhaw nanr-eu tsawrhaq nya, Miqyaer-aq ngaq-anr maqgaq-eu paqler, Miqyaer-aq ngaq-anr bae maqzmq nanr-eu paqler laer taqnoeq laer aernaeq mawf nya arlawr. Nawr ngar yaqhuiq yaqnyir zaqmiq zaqyo smrmuiq irsaq maqtser ni, nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir Miqyaer nae bi zmq-eu taf nar, Miqyaer-aq zmq mawf mae laer aernaeq mawf nya arlawr. Heulof durni, dzawgeuf-eu smr hmq tiq hmq baenae ir ur ma arlawr. Heu aqjeq nga laer aernar, tiqkawv lof-aer guilar ma arlawr. Aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqluf khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้ ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ Arlawq-iq, teumirnae gar nae ja geuflar ma. Khoerghawr nae nar aqgeu jeq nga laer nar, Luqdir heu tiq yaq diq lar meuq-eu jawr-eu heu, aqyawfmaf Miqyaer nae bi hageuf-eu uqtaf, heughawr deuq baenae jawr ngae jawr tiqnan, Pawrluv hawr nae Siqlav hawr nae ghaqkhaer deuq guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae tiqjawr, khoerghawr deuq baenae sheuqtsaq tsaq nya-eu yaqmiq aqbur tiq naef ur-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq jawr-a. Arlawq-iq, teu khoerkaq mq lafkhoer Pawrluv baenae, Pawrluv maf guiqlanq dawq mr gar deuq baenae can tae tae-aer, tsawrhaq heudeuq-aq laer-euq, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq dawqmaeq le-euq mae laer aqduimaf kakhof nyani laer aer can tae laf-euq mirnae, khoer yamq lafkhoer Pawrluv nuima davlar-awr nae daevlar taq-awr nae, nar of of hawr nae yaqmiq aqbur khoerghaq baenae ur-eu naef hawmawr baenae daeqnaeq-a arlawq. Iqnymr nae yaqmiq aqbur teughaq-euq lafkhoer nae dov-ir-awq laer lawr. Nar khoerngae tiqjawr, aqjox nga aernar naef khoermawr dov-ir ngae tiqjawr, aqyawf-euq sanqpaq deuq aqyawfmaf-euq nymrsanr deuq lawr-iq, aqyawfmaf ngeur baf zalar-euq khoer maqpar jav nga laer yamawr ngae tiqjawr, nuima paerlar-awr nae aqyawfmaf kur uiq-awr nae Pawrluv hawr nae Siqlav-anr baenae nyaef-a arlawq-iq. Khoerngae nyaef ngae tiqjawr aqjox keuv-ar nga nar haeqgar deuq baenae, ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 25-anr nae 26-euq lafkhoer aqduimaf guilar ma. Aerkhawf, saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq carcar-aer jaceuq luf-eu mae. Kawq-anr ur-eu deuq khawf, narhaq luf-eu mae. Khoerngae, mirluv luvdui duilar-awr, kuv-euq dawqpaeq-anr keuvni nyaelar-euq mae. Tiqpov taef-aer kuv-euq lar-eu dawqtawvluf panlar jir-awr, kuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftawf taq-euq smrcav galae jir-euq mae. Arlawq-iq, teumirnae, Pawrluv teu binyaef ngae aqjox nga aernar, kuv bi ur-euq khoer, lafkhoer hmq baenae lafkhoer lawr baenae nyaef ur taq-awq laer paraer naeq-aq siqde, lafkhoer kuv baenae nyaef ur naeq-aq siqde teu Pawrluv hawr nae Siqlav teu lawr-iq. Aerlawq hawrkhawf ni, ngar deuq mawrlar ngae tiqjawr, aqdir guiqlanq gar mr yaq, shaqzanq yadaq-eu lawr hawrkhawf Miqyaer-anr car-awr jaceuq nya nga aer ngae tiqjawr gar deuq mawrlar-eu nga lawr. Lafkhoer kuv lafkhoer khoersaq hmq baenae binyaef-eu uqtaf kuirtawf laftawf tawf naeq-awr nae bijawr-aq arlawr le teu gar deuq mawrlar mae lawr-iq. Sher aqkuir khawf tawf naeq, aqlaf khawf ni tawf naeq-awr nae, lafkhoer hmq baenae parbi par kalanr naeq nga siq arlawr nae, khoer taef-aer maqloq ni tsawrhaq parbi loq nga arlawr. Aerlawq hawrkhawf ni, heu yamq lafkhoer aqdir Miqyaer gar mr zaq car-awr nae jaceuq nya nga laer mawrlar-eu nga arlawr. Teumirnae, aqduimaf daefzir keuvle ngae yawmyaq pov, aqduimaf aqjeq keuvle ngeur nya laer noeq mir-a-iq. Aerlawq ni Pawrluv aqnyaf lof-aer-euq keuvle nmr-aq, guv-awq guvsaef-eu jeq mir-a ngaq ngeur jeq lawr-iq. Nyaef ma laer aer-eu deuq guv nya arlawr. Aerlawq hawrkhawf ni haeq gar deuq baenae mawrlar-eu nga arlawr. Aqdir guiqlanq gar mr zaq shaqzanq daqluf-eu khawf, guiqlanq shar-awr car-awr jaceuq nya nga laer teumirnae yawmyaq pov, mirnan keuvni aer mir-a lawr. Shaqzanq keuvle ngae yufkav nya-eu teu-aq, maqawq-iq yar lawr. Teumirnae haeq heu keuvni shaqzanq daqluf ngae car-awr jaceuq nya-eu heu-aq maqawq-iq yar. Awr jeq yawmyaq pov aqduimaf lawr, shaqzanq keuvle aqjeq ngae noeq maqdov ngae tiqjawr ngar nar-aq, guiqlanq shar-eu maqmyaq mirnae lawr. Awq guiqlanq taqshar laer aer-eu maqngeur arlawr-iq. Guiqlanq shar-eu maqmyaq mirnae ngar jir ni car-awr nae jaceuq gar deuq baenae ghaq yur ma arlawr. Teumirnae yawmyaq pov aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer maqnoeq-eu jeq khawf keuvle nya mir-a. Yawmyaq pov aqdui ha taef-aer ghaq maqshar nya-eu jeq keuvle nya mir-a. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, car-awr nae jaceuq heu khawf ni hawq narni cawba nya mir-a laer aernaeq mawf nya arlawr. Teumirnae aqjeq laer car nya le, dawqcar car ngae ghaqlanq naeqlaf geuf hmq nya hawr nae aqduimaf-anr baenae Miqyaer aqjeq aernaeq laf nya laer dawqcar car-eu gar nae khawf ni ngar zaqghaq yurgeuf ma arlawr. Teumirnae haeq Pawrluv hawr nae Siqlav kawq-eu lafkhoer binyaef-awr jawr ngae tiqjawr aqyawfnyaf car-awr jaceuq nya-euq mae, nuisar ya nya-euq nga laer mawrlar nga arlawr. Teumirnae heulof durni haeq gar 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 16-anr nae 18-eu lafkhoer aqduimaf tiqbymr tiqdeuv par guilar ma arlawr. Tiqkawv lof-aer gui ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq nav-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqjeq janr laer aer nya laer? Aqmyan khawf laqkhaq caer-awq. Miqyaer smr jeq mr laer aer nya arlawr-eq. Teumirnae aqduimaf daefzir keuvle teurle ngae, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjeq nav-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arlawr heu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf nya. Heulof durni, Pawrluv hawr nae Siqlaq kuv-euq lafkhoer jawr nae car-awr jaceuq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-ir ngae tiqjawr, heugar heu aqjox aer nga nar tiqkawv lof guiqlanq ma arlawr. Aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan-awr nar, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Kawvlawr dawq. โดยพระคุณ คนที่ไหน หรือใครก็ตาม ที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับความรอด arlawr-eq. Teumirnae, heugar nae ghaqkhaer Pawrluv aqnyaf kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq-awr nae yawqghaq navluf narhaq luf ngae, kuv dawqpaeq-aer keuv mirluv luv lar-awr nae smrcav khoer gar puir jir-awr lar-eu khoer peu lar jir law hawr khawfni, Pawrluv aqnyaf maqcaev dov-aq de. Heugar deuv jawr-euq mae. Nae khoerngae tiqjawr, heulof pyeuflar ngae tiqjawr, guirjoeq aqda heughaq cawq turlar-awr nae haw ngae tiqjawr, lar-eu pan jir taq-awr nae jav-eu mirnae, aqjeq nga laer nar, aqyawf nae hawlanr-eu tsawrhaq heudeuq caevdov jir-eu ngar laer-euq, iqnan maqshir awq ni sawq yashir nga laer noeq-aer nae aqyawf maqcaer gheudov-awr nae yawqha yawqha cawv saef laer ghae arlawr-eq. Aer khoerngae tiqjawr, Pawrluv deqsar yawkhav gur-eu mae nar, nawq-anr mawrdo-eu tiqjeq taqjanr laer ngamaf heugar deuq baenae jawr ma laer tov-aer naeq arlawr-eq. Teumirnae, heugar deuq baenae mawrlar-eu arlawr, aqgar jawr-awr aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar, guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae kakhof-eu jeq za mae aer ngae tiqjawr, heugar deuq baenae mawrlar-eu mae arlawr. Aqgeu jeq nga laer aer-euq taf nar, heulof aer ngae tiqjawr, Pawrluv tiqjeq taqjanr nawq mawrdo-anr ngamaf heugar deuq jawr ma laer aer ngae tiqjawr, aqyawf Pawrluv-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae aqjox aer-euq nga laer heugar deuq baenae haw ma arlawr-eq. Heugar deuq baenae tiqkawv lof guiqlanq ma arlawr. Ghaqkhaer gar hawr jeq bofdzaeq taq nga arlawr de, iqbax sarpyaeq ma arlawr. Yawhuiq 16 yawnyir 30-anr nae 40-euq lafkhoer arlawr tiqkawv lof gui ma. Khoernar, aqyawf aqyawfnyaf-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngar yabuq-ir ni aqjeq yajanr-eu la? Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf yabuq-ir taef-a. Arlawr tov-aer naeq mae. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, saqlaq-or, ngar jur yajanr la, ngar yabuq-ir ni aer ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer naeq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr hawr-eu miqsawr yaq deuq yabuq-ir taef-a aer ngae tiqjawr, khoergawr deuq pyeuflar-euq car-awr jaceuq gar pyeuflar-euq khoer, smrcav galae jir-awr yawqjeq navluf panlar-euq khoer, Pawrluv hawr nae siqlar-aq, aqjeq mirnae maqcaev dov nga laer nawmaf-anr baenae zanqler mir-a lor. Aqjeq laer noeq nya. Arlawr, khoergawr deuq baenae aqyawfnyaf-anr bae kakhof laer maqngar laf, khoer bi caevdov laer maqngar laf laer aernar arlawr-eq, haeq heughaq-anr baenae guirjoeq guirhuq laf, guirmaf heughaq baenae, guirhuq aqyuif heughaq-anr baenae bi kakhof-eu laer nga laer mawrlar-eu nya arlawr. Car-awr jaceuq-awr galae jir-anr mirluv luv lar aqyawf ya irdov nya lawr hawr-eu khawf aqyawfnyaf maqcaevdov ni khoergawr jawr-eu uqtaf haeq Miqyaer-aq, yaqhuiq yaqnyir yaqmiq yaqyo maqtser ni aqsurghaq maqkaq aqyawf-anr baenae jan-eu tsawrhaq-anr baenae kakhof-eu jeq biya-eu laer nga laer, sanqpaq guirhuq heughaq-anr baenae kakhof-eu laer nga laer mawrlar nga arlawr. Khoerlof durni, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq Yeqsur nae Yeqsur-anr jan-awr hageuf nar guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae arlawr. Nae gardeuv baenae, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 15-euq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer par guilar ma arlawr. Khoer baqdanae aqyawf-anr jan-eu aqsurghaq maqkaq, uqmaq maqbyav zarzir yadaef-euq mae. Teumirnae arlawr-eq, teumirnae yadaef taef-a arlawr. Kakhof-eu jeq za-awr nae jan-eu jeq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir yadaef-euq mae. Awr nae nyiq deuv tiqdeuv nar, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8-euq lafkhoer arlawr. Nawmaf jan-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae arlawr, jan-eu jeq mr nar guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq ma arlawr. Aqduimaf mrsar-eu mirnae za-euq maqngeur. Aqduimaf mrsar-eu mirnae za-euq khoer-aq, za-eu geur-eu khoer-aq yashir-eu jeq mae. Aerlof hawrkhawfni, aqduimaf mr-eu gar maqhaw ni, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr kakhof-eu jeq aqduimaf bae nae bifnaeq laf-euq mae. Yeqsur Kali-euq baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq ma. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae arlawr. Heulof durni, dzawgeuf-eu smr ngaq jeq tiqjeq-aer bae nae ir ma arlawr. Tiqkawv lof gui ma arlawr. Yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr-anr tsaqni-aq, zapaq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-euq tsaq mae. Tiqkawv lof-aer, คริสเตียนควรรับสิทธิ์ที่ถูกต้องตามพระวจนะและถูกกฎหมาย arlawr-e. Yaerdawq-anr tsaq-awr mirkhanq-eu zanr tsaqni mr-aq tsaq mae laer aer nga arlawr. Heulof durni, khoergawr deuq-anr bae nae, guirhuq guirjoeq aqyuif khoerghaq-anr bae nae kakhof-eu jeq za-euq nar, khoerngae mir pyeuflar-eu khoer uqshawq shawqlar nar, sanqpaq dawq oe nga laer nawnyaf bae nae irdov-eu ghaq laer pyaeqle nga laer aernaeq le-aq arlawr. Aerkhawfni khoerngae Pawrluv aqjeq laer aer nga aernar, aqyawfnyaf heu guir, Lormav tsawrhaq pyeuf gar deuq-anr bae nae yarkhaq maqdar-euq minav-anr bae nae diq-awr nae kawq-awr dawv naeqlaf nga laer maqgeuf laer, khoerdeuq maqoe-awr nae bisheuq dovlaf le laer tov aer-aq arlawr-e. Tov lof durni haeq gar deuq bae nae mawrlar-euq mae arlawr. Tiqkawv lof par gui ma. Aerkhawf, Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nganyaf Lormav tsawrhaq pyeuf-eu khawf, aqyawfmaf nganyaf-anr yarkhaq maqdar-euq minav-aer, aqcawq-euq maeqshi diq-awr kuv-anr bi ur naeqlaf-euq mae. Nymq-mr aqyawfmaf nganyaf-anr ciqcurni pyaeq-eu laer ghae-eu lalaq. Maqgeuf, aqyawfmaf yawqha-euq mawrdo oe-awr, nganyaf-anr bisheuq dovle-awq. Arlawr-e, khoer guirhuq aqyuif khoerghaq par kakhof-eu jeq za-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, uqshawq pawjir irdov nya mae laer paraer le ngaq arlawr. Khoerngae tiqjawr heu aqjeq nga laer nar, Pawrluv aqjeq mirnae aer-euq nga laer aer mawrlar ngae tiqjawr haeq heu nga arlawr-e. Aqdir yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr tsaqni tsaq-eu jeq-aq, zapaq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae laer ngae tiqjawr, heu aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv tov aer-euq nga laer nar, haiq gar mawrlar arlawr. Aqyawfmaf arsaq saqlar ngae, aqyawf heugawr deuq nae pyaeq nga laer caev byov-euq lawnmr-aq, aqyawf mawrdo law-ir taef lawr. Aerni aqjeq mirnae tov aer-eu nga laer nar, Maqgerdawrni jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq, yarjoeq guirhuq khoerghaq maqaer, luqjir maqaer, Miqyaer bae nae hageuf lar-euq uqtaf, Kalizaq armur javlar laf lawr-eq. Teumirnae Kalizaq armur baetaq-euq khoer, aqyawfmaf ha janrmawf-eu maqbi janr-eu gharduq, ha khaeq mawf-eu maqbi khaeq-eu gharduq, aqyawf khawfni Pawrluv Lormav-euq tsawrhaq nae baelar-euq mae de. Tsawrhuiq tsawrma tiq ghaq nae baelar-euq mae laer bidov lar-euq gharduq ghaqkhaer Pawrluv heulof aer-aq arlawr-eq. Teumirnae heu aqjeq mirnae heulof nga laer nar, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr-anr tsaqni-aq, zapaq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae aer ngae arlawr-eq. Heu baqdanae mae arlawr. Teumirnae yawmyaq pov aqduimaf saqyaq zanqzaq aqduimaf jawqlaw jawrlawr jawr-eu baf maqjav tsawrhaq-awq jawr, aqjox ghae-awq jawr mae lawr-eq. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, aqduimaf aqyawfmaf zapaq-aer ghae-eu jeq cawba naeq-awr nae, Miqyaer-euq dawq tsaq-awr nae mirkhanq-eu dawq baenae tsaqni aqduimaf aqyawfmaf-anr ya cawba nga laer mawrlar nya arlawr. Teumirnae heulof durni hae, gardeuq nae dzawgeuf-eu jeq gardeuq baenae dawqdaq deuvma 31 yawnyir 8-anr nae 9-eu lafkhoer tiqbym tiqdeuv par gui lar ma arlawr. Tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr. Dawq maqngaeq nya-eu deuq-euq gharduq, nawq-euq khaqmae nae ngaeqdan naeq-awr, yashir mae laer darcaev taq-euq tsawrhaq deuq-anr hawpir naeq-awq. Nawq-euq khaqmae mr nga-awr, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-awq. Irsaqzaq hawr-eu saqyaq zanqzaq deuq-anr ngaeqghae dan teq naeq-awq. Teumirnae arlawr-iq, ngaq hmq tiq hmq dzawgeuf-eu jeq arlawr, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr tsaqni mr-eu jeq-aq, yapaq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr tsaq mae laer aer-eu heu mae arlawr. Teumirnae aqduimaf-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni cawba nya-eu lof-aer cawba-awq laer dawq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Aerni heugar deuq baenae mawrlar-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv heugar deuq bae Maqgeqdawrni meuq-eu baenae jawr-eu Kalizaq armur baenae yawduq yawcir cir laer lavmaq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr-iq. Haqngeur ghaq nae oe-awr aqgar tsawrgui tsawrga oe-awr nae baele-euq maqsiq teu-a laer maqbi aer-eu gharduq, aqyawf Lormav-eu tsawrhaq Pawrluv nae baele-euq ma laer duqduq circir ni gharduq mae arlawr. Heulof durni, aqduimaf haeq gar deuq baenae Pawrluv hawr nae Siqlav kawq-eu lafkhoer car-awr jaceuq-eu lafkhoer nae dzawgeuf-eu ngaq jeq gar hawlar ma arlawr. Ardanqbae-eu dmq tiqkawv lof-aer gui ma arlawr. Miqyaer heugar taq-ir laer aernaeq laf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าพระเจ้าอยากให้ไปอีกที่หนึ่ง Nymr tirhmr. Miqyaer yaqhoeq yaqnyir yaqmiq yaqyo maqtserni, yawqha-euq daefzir bi ymq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ โดยไม่เลือกว่ารวยหรือจน ชายหรือหญิง Smr tirhmr. Gar mrzaq shaqzanq daqluf-eu khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้ แม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ Hawr nae, oeq hmq tiq hmq arlawr. Aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan-awr guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. โดยพระคุณคนที่ไหนหรือใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับความรอด Ngaq hmq tiq hmq. Yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zaq-anr tsaq-eu jeq-aq, za paq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. คริสเตียนควรรับสิทธิ์ที่ถูกต้องตามพระวจนะ Arlawr-eq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer bosav luf lawr-eq. Teumirnae haeq gar deuq baenae aernaeq laf-euq heu, ghaqkhaer Pawrluv hawr nae Siqlav nae car-awr jaceuq gar deuq dzawgeuf-eu heu yawqghaq navluf-eu khoertav dzawgeuf-eu jeq jav mir-a laer aer ma lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer bosav luf arlawr guiqlanq huiq ma. Zawr muiqnya-awr, saqlaqma aqyawf yaerbof dzawluf-eu tsuif nuiv armyav khof byanlar laer siqnya ma nawq ma. Saqlaqma 7 khof, ngar naeq nya de, tsuif nuiv khof nar 10 khof byanlar mae de. 12 khof laf, 12 khof byanlar ngar 2 khof la laeq nga. Eqber 2 3 khof mae-awr. Eqber 6, Eqber 3 3 khof, 6 khof byanlar nga-awr nar, Eqber 6 3 khof 9 khof byanlar nar, nar tsuif nuiv Eqber bi dzawluf-eu 2 khof byanlar nga. Teumirnae 11 khof nga saqlaqma. Eqber 6 oe khof, 12 khof byanlar ni yawf dzawluf-eu lafkhawr taev daef khar-eu nar, teumirnae lawr, Eqber bi dzawjir nar de, 14 khof byanlar nga de yawf dzaw de nar-eu mirnae, Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 20-anr aertaq lawr. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer aertaq. Aqyawf yawmuiq jeq maqpov mawr-eu nmr teumyav khof khof maqpar dzawq-awr nga laer heulof mawrlar nga-awq. Aqyawf teumyav khof dzaw ghae laf gar haw ngae tiqjawr lawr. Aqdui ha ngar dzaeq aqjeq-anr ghaq par baq-awr. Aqyawf miqdaf daf-anr ngae nae dzaw laf nga teu. De, aqnymr keuvni dzawluf nga lawr. Teumirnae awqse, ok. Aqdui-anr siq naeq ngar, ngar janr ma. Ok. Ok de, hawjeq tircuiv ngar gar แป๊บเดียว แป๊บเดียว Gardeuv nae nar, saqma maqsher bi davlar taq-euq-a, saqma maqsher. Lardaq lardaq saqma maqsher. Gardeuv nae nar, smr ghaq tiq ghaq de saqma maqsher bi dav mae de. Awr jeq cawv par taq ma laf, awr jeq. Jeq maqngar de. Nawr maiq baftaq-awq gar saqma maqsher. Maiq, maiq teusiq da. Aqduimaf saqma maqsher-anr lafkawr taev naeq kar-euq. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de lawr. Iqnan aqyuif nyir deuq maeqshi yayawf lar-eu mirnae guiqlanq huiqma laer ma. Hawr-eu heugar hageuf naeqlaf-awr nae maqbymr maqnya-eu khawf, gheutur naeqlaf-awr nae, Jarlif bijawr le naeqlaf-eu khawfni, saqlaq lor, or maqanr khawf guiqlanq huiqma laer aer dawqcawq puq ma arlawq. Hawr-eu haqgar, Jarlif lavsav-eu gharduq khawf, computer-eu gharduq khawf maqjanr nya-eu khawfni yadeuq khawf cawba naeqlaf-eu mirnae guiqlanq yawr huiqnya arlawq. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Heulof-aer, aqjeq nga laer aernar-aq, yawqha bym nya-eu gar maqngeur-eu Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae laer lawr. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 13 lafkhoer aertaq-euq, ghaq-aer Pawrluv aer arlawq. Ngar Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe ghoe-aer yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer aer-eu lof-aer lawr. Miqyaer-anr ghoe nae yawqjeq navluf mr-eu shar-eu gharduq aqyawf Aqda Miqyaer bae anaeq-awr nae mr-eu shar jeq pyeuf ma lawr. Mirnae guiqlanq huiqma. Ngaq pyaq-eu yurjir nar heugar heu ngaq bur mae arlawq. Aqbur nyiq bur ngar nar aqbur nyiq ghaq jawrle arlawq. Hawr-eu ngar lawq gar ABA ho jawr ngae jawrcof ngae-euq arbar mae arlawq. Mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan arlawq yajawr geuflar-eu gharduq nar, ngaq-euq gharduq nar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 15 arlawq. Yawhuiq 15 hawr-eu yawzaq 1-anr nae 41 lafkhoer dzawgeuf lar ma arlawq. Aqgar kawv kawv ma boftaq-euq nar, jawr boftaq nga laer aernar, Yeqlursaqlaeq-anr maeqbawq bawqdzaq-eu laer nga arlawq. Yeqlursaqlaeq-anr bawqdzaq-eu laer garkawv kawv ma lawr, heulof boftaq nga arlawq. Bawqdzaq-eu khoernar aqjeq garkawv bawqdzaq-eu nga laer aernar arlawq. Heugar 1 lafkhoer arlawq. Khoerngae, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq oeqkaq-awr, aqyuif aqnyir deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu lafkhoer aer-eu, Nawmaf Morseq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu jav-eu lof-aer bawkhov maeqdzaq maqyaef nar, maqbuq-ir nya laer maeqle-euq mae laer aer nga arlawq. Gar garkawv kawv lawr. Khoermirnae, heudeuq nar aqgeu gar nae oe-euq nga laer aernar arlawq, yawmaf nar, Yurdav mirkhanq nae ir-euq nga arlawq. Yurdav mirkhanq nae Dirawq mirkhanq-anr bae ir-awr nae, kakhof-eu jeq-eu garkawv tafler-awr nae aqyawfmaf maeq-ir-euq nga arlawq. Aqjeq maeq-ir nga laer aernar, Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr can tae-awr nae bawkhov maeqdzaq maqyaef-eu nar, maqbuq-ir nya laer maeq-ir nga arlawq. Heulof maeq-ir-euq baqdanae arlawq, Baqnaqbar, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar yawnyaf lawr, aqyawfmaf naeq-aer landaeq ni cae nga arlawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, heugar yawzaq 2 lafkhoer arlawq. Khoermirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawf awqmaf naeq-aer cae cae-aer pyaer duidui-euq mae laer nga lawq. Aqjeq nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf pyaer-euq nar, bawkhov maeqdzaq yaef-eu artiv-anr maqpar jawr ma. Aqdui ha guiqlanq yawdzanr lafkhoer daeflar-euq ma. Khoermirnae, teulof-aer maqpar yamr mae laer khoerlof-aer, aqyawfmaf-anr bae khoerlof janaeq-aer nae khoerlof pyaer nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqmyan khoerlof-aer maeq-aer nae maqghov shaw nya deuq nar, bawkhov maeqdzaq yaef nar, kakhof jeq yamae laer maeq-ir-eu mirnae, aqyawfmaf-anr bae-euq maeqbanq gar guv mirnae, aer ja shaw naeq jeq pyeuf nga arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar lawr. Khoermirnae, aqyawfmaf naeq-aer cae cae-aer pyaer-euq mae laer nga arlawq. Aerkhawf ni aqjox pyeuflar nga laer aqdui ha tiqpov parhaw le ma arlawq. Yawryaq nyiq lafkhoer arlawq, khoernav-aq garkawv bi narhaq ler-eu laer, Pawrluv Baqnaqbar hawr-eu aqyawfmaf-euq lafkhoer keuq-eu heumyav ghaq khaerdov ghae-awr, aqyuif Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq jawr-eu gar bi le-euq mae laer nga lawq. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, garkawv khoer pyaer-awr nae maqpyaer tsaq nya baqdanae lawr. Garkawv khoer, Pawrluv-anr Baqnaqbar aqyawfnyaf taef-aer aqyawfmaf nae pyaer-awr nae maqpyaer tsaq nya baqdanae, Yeqlursaqlaeq-anr bae le ngaq arlawq aqyawfmaf. Garkawv-euq khoer aqjox janrpaq nga laer maeqler-eu gharduq, ja shaw ler-eu gharduq ler ngaq arlawq. Mirnae iqnymr aqdui ha-euq lafkhoer khawf ni-aq, sheuqbanq-eu armur tov ghae lamq mr dovlar nya mae arlawq. Yeqhawr-aq armur laer mqsiq dovlar mae arlawq. Mirnae aqdui ha ghae yaqyan aqjeq mirnae laer nga laer nar, aqdui ha arlawq guiqlanq yawdzanr lafkhoer jawrlar-awr nae kakhof jeq ya-euq tsawrhaq mirnae lawr. Yanr khoer-aq maqpar taf mae arlawq. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer nav lawr. Morseq-euq yanr lafkhoer maqpar daef ma laer, guiqlanq yawdzanr lafkhoer jawrlar-euq mirnae laer, aqduimaf heulof ghovshaw nae yadaef mae arlawq. Mirnae heulof ja shaw-euq nga arlawq. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar yawnyaf khawf ni heulof ja shaw-eu jeq pyeuf nga arlawq yawmaf bae lawr. Hawr-eu kof lafkhoer arlawq, kof lafkhoer nar-aq, khoermirnae ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq uiqler-awr, garkawv khoer maeqbawq mr-euq mae laer aer nga arlawq. Heunar Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae lekeuv-euq nga arlawq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae lekeuv-awr nae-euq garkawv khoer ja sawrluf nga arlawq. Aqnymr aqduimaf-euq armur lafkhoer maeqbanq-eu teu anrlar-awr nae aqduimaf-euq lafkhoer maqghov shaw-euq teu laeq-aer gar gu mirnae, ja shaw ler-eu nga arlawq. Yeqlursaqlaeq-anr le-awr nae lawr. Nar khoer aqnymr ja shaw luf nga arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf khawf ni lawr. Teumirnae teugar kawqtor ma de arlawq, tsawrmawq mawq-ir mirnae, tsawrmawq mawq-ir mirnae-euq jeq pyawqkaq-aer-euq yakaq nya de. Hawr-eu haqgar tif lafkhoer dzawgeuf-eu arlawq. Nuima maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanq ler-aer maqguv ni yadza tsaq-awr yadza tsaq-euq mae laer aer nga arlawq. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfnyaf khawf ni arlawq, maqguv ni lawr, yawmuiq paq-aer aer-euq gardzaq garkawv teu tafler-awr nae, yawmuiq paq ja shaw naeq nga arlawq. Mirnae gardzaq garkawv dovlar ngae arlawq, aqduimaf-euq lafkhoer khawf dovlar nya mae. Khoermirnae aqdui ha khawf ni maqguv ni yadza shaw naeq nga arlawq. Baqnaqbar hawr-eu gar ghaqkhaer Pawrluv nya lof lawr. Khoermirnae heulof-aer aqdui ha-euq lafkhoer khawf ni-aq, sheuqbanq-eu tsawrhaq laer tawvlor dovlar nya mae arlawq. Khoermirnae aqdui ha khawf kakhof jeq ya-euq mirnae, aqdui ha aqcawq nae maqbi sheuqbanq ghae ni, aqdui ha keuvni tawr maqngeur-a laer yadza shaw naeq mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv nya lof-aer lawr. Hawr-eu heugar 11 lafkhoer arlawq, 11 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae aqdui yabuq ir taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqyawfmaf khawf khoerlof-aer yabuq ir taef-a laer aer nga arlawq. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf aernaeq nar-aq, baqkhov maeqdzaq yaeq-awr nae maqbuq ir nya laer. Aerkhawf, aqdui Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae taef-aer aqdui yabuq ir taef-a laer jan ma laer heulof ja shaw naeq nga arlawq. Yawhaq bae lawr. Aqdui khoermirnae, aqdui ha jan-eu lafkhoer taef-aer buq ir nya mae arlawq. Yawqjeq yawq nae aqdui ha maqkakhof nya arlawq. Khoermirnae, yawqjeq yawq laer maqya dawvlanq, yawqjeq yawq laer maqya yurkeuq lar nga lawr. Aqdui ha-euq nuijan lafkhoer nar aqjeq nga aernar, kakhof jeq ya-euq-aq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ya-euq ma laer arlawq. Khoeruqtaf Erpersu sanqbof lafkhoer aqjeq laer aertaq laer nar, Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 8 lafkhoer aernaeq laf-euq nar, nawmaf-euq lafkhoer, nawmaf guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae laer Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8 lafkhoer aertaq arlawq. Guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof jeq jav mae. Guiqlanq yawdzanr khoer aqjeq-a nar, Yeqsur Kali aqduimaf gharduq bifnaeq laf-euq aqyawf kamq shir ler-euq baqdanae aqduimaf kakhof jeq jav ma lawq. Mirnae, ghaqkhaer Pawrluv khawf aqyawfmaf-anr khoerlof ja shaw naeq jeq pyeuf-eu nga lawq. Hawr-eu aqgar ghaqkhaer sanqbof yaw, lafov yaw, yawyaq ghoeq lafkhoer khawf ni-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer, Miqyaer aqdui, Miqyaer-aq, aqdui hawr-eu aqyawfmaf laer maqtser pav laer nga lawq. Ghaqkhaer ghoeq lafkhoer lawr, Miqyaer-aq aqdui hawr-eu aqyawfmaf laer maqtser pav laer aertaq nga lawq. Khoermirnae, jan-eu jeq-aq arlawq, Miqyaer-aq, Miqyaer gaq-eu jeq-aq, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav lawq. Miqyaer-aq yahuiq yaqnyir maqtser-a laer, Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer khoerlof-aer ja shaw-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv nya khawf lawr. Khoermirnae aqdui ha lafkhoer khawf ngeur mae arlawq. Aqdui ha khawf khoerlof yaghov shaw taq mae arlawq. Aqdui ha kakhof-eu jeq ya-euq heu-aq, aqdui ya-euq lof-aer aqcawq khawf ni ya mae laer jan-anr nae hageuf nar, ya mae laer khoerlof-aer ya ja shaw naeq nga arlawq. Aqdui ha khawf lawr. Khoermirnae dzawgeuf nyiq lafkhoer arlawq, kakhof-eu jeq, kakhof-eu-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae ya-euq mirnae tiqjeq maqya dawvlanq-a laer aer nga lawq. Khoermirnae jan-eu taef-aer aqdui ha jan-awr nae, aqdui ha khoerjeq lawr, khoerjeq janr, khoerjeq janr nar aqdui ha kakhof jeq ya mae, khoerjeq janr nar aqdui ha Miqyaer aqdui-anr bae-euq kakhof naeqlaf-awr nae aqdui ha daefzir bae uvlanr naeq-aq mae laer aqdui ha maqya dawvlanq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha kakhof jeq ya dzeur-euq heu-aq arlawq, mr-eu gar, mr-eu shar-eu gar maqtaf arlawq. Mirnae aqdui ha jan-eu taef-aer aqyaer huiq-awr nae aqdui ha nuijan heu ya jan mae laer khoerlof-aer aqdui ha lafkhoer ghovsiq-awr nae janduq taq-awr nae yawdaef yadaef mae arlawq. Gar ghaqkhaer Pawrluv maqkhawf ni khoerlof-aer ja shaw naeq jeq pyeuf nga arlawq. Yeqlursaqlaeq bae le naeq lawr. Khoernar tser lafkhoer, heunar aqjeq nga laer nar, Beqtuvluv nae ngaeq garkawv nga arlawq. Beqtuvluv, heugar heunar tser lafkhoer, tov-aer mar-iq, nymq-mr nawmaf aqjeq mirnae Miqyaer-anr tser mr-eu le le. Aqjeq mirnae aqdui-euq aqpoeq deuq hawr-eu aqduimaf khawf maqdaq coer-eu khavbae zaqlanr deuq-euq khanqlanr-anr ciqpi naeq-eu le laer, heunar Beqtuvluv nae aernaeq-eu dawq pyeuf nga lawq. Aqjeq mirnae laer nar-aq, mr nae buq-ir mae laer aer-eu khoernar, khavbae tiqjeq pyeuf mae lawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer lawr, maqghov shaw nya deuq gharduq nar, khoerjeq mr nae Miqyaer khoerlof-aer gaq-awr nae Miqyaer bi kakhof le. Ngar khoerjeq janr nar Miqyaer gaq mae laer lawq. Aqduimaf nar Miqyaer aqdui-anr gaq dzeur-awr nae kakhof naeqlaf dzeur-euq mirnae lawq. Khoermirnae aqdui ha lafkhoer nar khavbae teu mrmr-aer noeqshaq jeq maqpar ngeur mae lawq. Aqjeq mirnae laer nar, mrmr-aer noeqshaq noeqshaq-aer khoer-aq, aqjeq nga laer nar, aqyawfmaf nar khavbae ciqpi-eu khoernar, nawmaf Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr bae can tae-awr nae, baqkhof maeqjaq maqyaeq nar, maqbuq-ir-a laer aernaeq-euq mirnae, aqyawfmaf gharduq-aq khavbae pyeuf nga lawq. Khavbae pyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf keuvni-euq mirnae, Beqtuvluv aernaeq nga aqyawfmaf-anr bae lawq. Aqjeq mirnae maqpi coer-eu khavbae aqyawfmaf-anr ciqpi naeq le, maqmr byan nya jeq laer lawr. Aqjeq mirnae aernar teu-aq, kakhof jeq yani maqngeur-a laer lawr. Teu-aq kakhof jeq maqya nya laer lawr. Khoerlof aernaeq jeq pyeuf nga lawr. Beqtuvluv lawr. Beqtuvluv aqyawf khawfni aqjeq mirnae tov aernaeq nya-eu la laer nar, aqyawf khawfni-aq arlawq, teulof-aer Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq nae panmaeq-eu jeq ghawqmya jeq yamawr nae, tsawrhaq-euq daefzir muiqlar-awr nae Miqyaer baoq mr gar yamawr-euq mirnae, aqyawf khawf teulof-aer aernaeq shaw nya-eu jeq pyeuf mae lawr. Beqtuvluv khawf lawr. Heugar dzawgeuf-eu smr lafkhoer nar, bawqdzaq ngae, nuikhanr maqbi pyeuf-ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr Baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq laer aer nga arlawq. Ghosoe gawr guiqle ma lawr aqduimaf arlawq. Khoermirnae, gardzaq garkawv javlar ngae arlawq, Jarlif-anr tsaq-awr nae baqmaf-anr tsaqni-euq yageuf nga arlawq. Aqdui ha lafkhoer khawf ni-aq, gardzaq garkawv javlar nya mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer maqngeur nar, aqdui ha-euq lafkhoer lawr. Khoermirnae, aqdui ha gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr lawq, aqdui ha khawf ni-aq, aqjeq nga laer nar, yaerdawq-anr tsaq-awr nae baqmaf-anr tsaq nga lor laer, khoerlof-aer aqduimaf yasar noeq-awr nae yadaef tsaq nga lawq. Khoerlof janr nar Miqyaer yawsanr saer dovlar nga lawq. Gar Jarlif heugar Beqtuvluv nae aernaeq gar haw nae lawq. Mirnae aqduimaf khawf ni, gardzaq garkawv dovlar-euq khawf, aqduimaf yaerdawq-anr tsaq-awr nae baqmaf-anr tsaqni tsergeuf-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq nga laer mawrlar nga laer dzawgeuf ma lawr. Gar 19 lafkhoer, 19 lafkhoer lawq. Khoermirnae, Miqyaer jawr-eu paw ghoflar luf-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq-anr lavshaq naeq-eu maqtsaq-a laer ngar aercaev peuq ma laer aer nga lawq. Heu-aq aqsurghaq nae aer-eu nga laer nar, Yaqkov nae aer-eu dawq nga lawq. Heumirnae, aqcawq-euq tsawrhaq laer, khoerpaw-euq tsawrhaq laer khoerlof daeqbir-eu deuq bae jaqsawq naeq jeq pyeuf nga lawq. Miqyaer-euq lafkhoer-aq lawq, aqdui ha tsawrjeuq tsawrca maqtserpav Miqyaer-aq laer aer-euq khoermirnae, aer-euq jaqsawq naeq jeq pyeuf nga lawq. Aqcawq tsawrjeuq hawr-eu heulof-aer laer, tsawrjeuq tsawrca laer heulof-aer aer-euq lavshaq naeq-eu heu-aq maqtsaq laer lawr. Mirnae aqyawf aercaev ma laer lawr. Khoerlof-aer bawqdzaq jeq pyeuf nga, bawqdzaq lafkhoer aercaev jeq pyeuf nga lawq. Heujeq teugar ardanq baelar ngae, bavkhov maeqdzaq maqyaeq nar maqbuq-ir nya laer aer-eu, khoerdeuq-anr nae, khoerdeuq-anr tsaqler ni khoerdeuq maqgeuf ni lawr. Bavkhov maeqdzaq yaeq-eu yanr maqngeur-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer urlar-awr nae aerdaef-eu ghaq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer, aqdui-aq Kalizaq, ghosoe Beqtuvluv aer lof-aer tiqjeq maqya dawvlanq-a laer aer lof-aer, aqdui ha jan-eu baqdanae kakhof jeq ya-euq ma laer, khoermirnae aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr lavcoeq-eu maqtsaq laer ngar aercaev ma laer, khoerlof-aer aer nga lawq. Jeq Jarlif-eu lawr mirnae, heu-aq aercaev jeq pyeuf-eu nga lawq. Aqyawfmaf nae bawqdzaq ler-eu Yeqlursaqlaeq-anr bawqdzaq-awr nae arlawq maqtsaqler par jav-euq khawf ni-aq, tsaqler nya-euq garkawv pyeuf nga lawq. Khoermirnae haqgar 20 lafkhoer par aer-eu, aerkhawf tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu maqshawr-eu jeq dzaq-eu banq-awr khaqmiq sheu-eu shiq hawr-eu pafsaef-eu jeqzaq heudeuq-anr byaer-awq laer aqyawfmaf-anr sanqbof bofnaeq-eu tsaq taef-a laer aer nga lawq. Khoermirnae heudeuq-aq lawq, heudeuq maqdzaq-eu baqdanae, siq maqdzaq-eu baqdanae arlawq, aqduimaf kakhof jeq ya maqngeur-a laer, khoerlof-aer jaqsawq naeq jeq pyeuf nga lawq. Teumirnae aqjeq nga laer nar, aqduimaf-anr bae maqtaf nga heu-aq lawq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf kakhof jeq ya dzeur-euq mirnae lawq. Kakhof jeq ya dzeur-eu mirnae yanrtaq khoftaq heudeuq-aq, yajav mae laer aerkhawf aqdui ha kakhof jeq yani mr-eu maqngeur-eu, kakhof jeq ya dzeur-euq mirnae arlawq, aqduimaf-euq yanrtaq khoftaq ha yajav mae lawq. Yanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer khawf aertaq mae lawr. Jawrnan nan arlawq, aqduimaf jov ya janr la laer, aqduimaf khoerlof-aer yanrdawq khofdawq-aer khawf ni aqduimaf yagui mae arlawq. Yawjawr navluf aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr taqbanq taqmur laer lawr, khoergar tafler nga heukhawf, yanrtaq khoftaq arlawq. Yanrtaq khoftaq heu-aq arlawq, aqduimaf kakhof jeq yani maqngeur-a. Aerkhawf kakhof jeq ya dzeur-euq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, aqduimaf yadaef caw-eu jeq pyeuf mae. Yawshawr shawr laer yawmuiq muiq laer yadaef mae arlawq. Aerkhawf kakhof jeq yani maqngeur-a. Kakhof jeq ya dzeur-euq mirnae, yawmuiq muiq-aer yadaef jeq pyeuf mae laer arlawq. Khoermirnae heugar arjawrgeuf oeq lafkhoer, Kalizaq armur kakhof-eu jeq yani maqngeur-eu yaghaq-euq mirnae, yawshaef byav-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae laer Khoerlof-aer nga gar khawf lawr lawq. Aqduimaf kakhof jeq yani mr maqngeur-eu, yadzeur-euq mirnae yawshaef jav gharduq heulof-aer yamr-eu mae laer aer arlawq. Khoerlof-aer-euq dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf keuvni tiqpov tiqnav aqdui ha Miqyaer bi gaq le laer lawr. Ngar heulof janr nar Miqyaer ngaq bae aer-euq kakhof naeq-aq mae haeq laer maqghov shaw nya deuq gharduq lawr. Maqngeur-a arlawq. Aqdui ha kakhof jeq yadzeur ma arlawq. Kakhof jeq yadzeur mirnae aqdui ha yawmuiq jeq yamr Miqyaer-euq yawshaef aer pyeufni aqdui ha yawdaef yadaef mae laer heulof-aer dzawgeuf ma lawr. Hawr-eu haeqgar ghaqkhaer 37 nae 41 heu nar lawq. Geujeq garkawv nga laer nar, gar tiqpov gui ma lawq. Khoerngae, Baqnaqbar, Maqkuv laer kur-eu Yorhaq-anr khawf sheuqghae ma laer noeqcaev-euq mae. Aerkhawf, dzeurlaf ngae aqyawfmaf Paqpoqlir mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawfnyaf naeq-aer maqgar maqmr ir ghawq ir-euq tsawrhaq-anr sheuqghae-eu maqtsaq laer Pawrluv pyaer-eu mae arlawq. Heu nar-aq, Baqnaqbar hawr ghae Pawrluv aqyawfnyaf lafkhoer maqghov shaw-euq pyaerdzaq jeq tiqjav nga arlawq. Mirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni, gardzaq garkawv teulof-aer maqghov shaw lar-eu pyaerdzaq jeq khawf jav mae. Aerkhawfni aqdui ha bi ghawq ir laer maqngeur-a arlawq. Yawqjeq navluf lafkhoer nae arlawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bi dovlar mae arlawq. Khoermirnae heugar aertaq-euq nar arlawq, aqyawfmaf pyaerdzaq-awr nae ghawq ir-euq khawfni, aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu maqnaq laer arlawq, khoerlof mawrlar mae arlawq. Jarlif-eu deuq bae arlawq, maeqteuv ni laer aqyawf kawv aqyawf laer gui nar khawfni, ghawqmyani-euq ir-eu mirnae lawr. Mirnae yawqha mrnya-eu tiv-anr nae khoerlof khaerlaf-awr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Mirnae heugar heukawv nar teulof mae arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer yawqha-euq armaf arbur naeq-aer dawqja dovlar-eu khawf myaqpoq yawmawr mae arlawq. Aerkhawfni aqdui ha Miqyaer gar maqmr laer aer-euq gardzaq garkawv khoerlof jav nya laer aqdui ha maqya caevbyov nga arlawq. Aqjox lof ghae-euq khawf aqdui ha-euq gar aqmyanluf sarjax yif-awr nae gardzaq garkawv jav-euq khawf aqdui ha yamr davlef nga laer heulof-aer dzawgeuf ma lawr. Aqjeq mirnae nar, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv-euq yawnyaf tawr pyaerdzaq nga laer-aq, aqyawfnyaf tiq ghaq tiqpaw ghawq ir nga laer Miqyaer gar maqmr ni maqgawq ir maqngeur-a lawr. Yawnyaf khawf tiq ghaq tiqpaw ir nga laer-aq Miqyaer gar mr ir-euq mae lawr laer dzawgeuf ma lawr. Khoermirnae aqdui ha lafkhoer khawf gardzaq garkawv jav-eu khawf Miqyaer gar lafkhoer sarjax yif-awr nae mr kar-eu laer uqcawq ma lawr. Hawr-eu ngaq lafkhoer guiqlanq gar mr yaq gardzaq kawv ya khawf ya-awq, gardzaq garkawv ya ngae, ardzaeq maqbi dzeur-aer Miqyaer gar mr-eu maqnaq-a lawq. Guiqlanq ma lawq. Khoerlof-aer cawba naeqlaf-eu aqmirnae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq gardzaq garkawv jav-euq khawfni Miqyaer gar mr-eu maqnaq laer heulof-aer nga lawq. Mirnae aqdui ha gardzaq garkawv jav khawf Miqyaer gar mr-eu maqnaq ni aqdui ha yamr nga laer lawq. Hawr-eu haqgar ghawqsoe aqdui ha nae laer guir oe gar arsaq saq-eu gar tu gui-awr nae-euq ghaq tiqpov paer yurgeuf ma lawq. Aqdui ha nae ngaeqdzeur laf-eu gar lawq. Tiq lafkhoer tiqkawv lof gui ma. Nuinoeq maqjoe-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqdzaeq-aer maqguv ni yadzaq dzaq-awr dzaqtaq-euq mae. Nyiq lafkhoer kakhof-eu jeq khoer yawdzanr baqdanae nar-euq mae, maqya dawrlanq-a. Smr, bawqdzaq ngae nuima maqbyav-aer yaerdawq-anr tsaq-awr mawf-awq. Kalizaq armur-eu jeq ni ngeur-eu yadzaq-eu mirnae taq ma-euq mae. Ngaq, guiqlanq gar mr yaq maqjoer-eu gardzaq garkawv dzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnar. navluf ma de laer Miqyaer bosav luf yawqghaq navluf-anr. Miqyaer bosav luf de. Yawmuiq mya de, saqma Miqyaer khawfni aqyawf nae maeqnaeq laf lawr. Ghaqkhaer deuvma 15 nar, Kalizaq armur garkawv-anr tafler-awr nae bawqdzaq-euq garkawv mae. Maqkhof maeqdzaq maqyaeq nar, kakhof-eu jeq maqza laer aer-eu tiqdeuq jawr, tiqdeuq navnav nar, maqkhof maeqdzaq maqyaeq khawf kakhof-eu jeq za-eu mae, Sanqpaq Yeqsur jan nar laer heulof-aer gardzaq garkawv dovlar-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr nae bawqdzaq ler-eu jeq pyeuf-euq mae de. Mirnae aqjox bawqtsaev nga laer aer-euq nar, aqyawfmaf aernar, hawjeq lawr, taqpaq ma mawrkawr lawrnaeq-eu dzar khoer hawr nae, shiq laer arcav paf-eu hawr-eu bawq-anr joe-eu teu maqngeur nar, janrnya taef-a laer heulof-aer aer-euq gardur mae de. Nar mirnae, teu nar kakhof-eu jeq nar aqduimaf nar Sanqpaq Yeqsur jan baqdanae za-euq mae de. Nar aqdui ha Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, zanrtaq khoftaq bijav teugar teu-aq, mrcaw teugar teu-aq, kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae mr-eu ma. Kakhof-eu jeq biza laer maqngeur nar, zanrtaq khoftaq jav-eu teu khawfni Miqyaer-euq yawshaef bidov-ar ni jav-eu taef mae de. Nar mirnae, kakhof-eu jeq biza-eu laer mr maqngeur, za dzeur-euq mirnae mrcaw-eu ma de. Aergar arsaq saq ghaq nar, saqlaq Daqbir nga de. Aqyawf-anr aryamq bifnaeq ma, lafkhawr taev naeq kar-eu. Yawqghaq navnaeq-aer dawqcawq puq ma lawr. Heugar lafkhoer jawr deuq hawr nae, irkanr baw jawr nae hawnoeq deuq lawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan nar, iqbif iqbif dzaw deuq mr dzaw dzaw aryamq mirnae, yawqghaq navluf-aer lawr. Ngaeqlaeq jeq jav nar khawf ni lawr, iqbax taqtaq naeqlaf laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae nymr nar, ngaq-euq zawq-eu jir aqtir uq aer ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Daqbir lawr. Ngaq-euq nymrdanq nar khawfni Burdawq laer kur-a lawr. Meuqlaeq ma lawr. Zaq nyiq ghaq jawrle lawr. Bur-anr nae aqli. Ngaq-anr yamawr haw deuq nar khawf siqnya taef-a. Gar jawr deuq khawfni ghawqmya ghaq mawr haw dur lawr. Teumirnae, yawqghaq navnaeq-aer lof-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer heulof-aer bisiq bigaq ma lawr. Ngaq-euq zawq jir nar heulof ma laer. Teumirnae nymr yaerbof yaerdawq-anr gar lawr, maqle anr-eu khoer, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer yawhuiq 20 lafkhoer uicuiv cuiv-eu lof-aer ja ma lawr. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Erpersu meuq-eu jawr nae, Erpersu meuq-anr jawr nae tsawrmawq tsawrkhav deuq naeq-aer hawr aqyuif aqtsu deuq naeq-aer jawr nae, Erpersu meuq-anr ghaq bif-awr ghaq bif-eu garkawv lawr. Nar heugar aqyawf ghaq bif ghaq shaw ngeur nar, aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr le-eu laer lawq-anr dziq-awr nae yadov le-euq mae lawr. Teumirnae iqnan garkawv uqdzan ma nar, aqjox nga laer aernar, Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr le gar nae le-awr, le-awr, Yeqlursaqlaeq-anr le-euq garkawv lawr. Hawr nae Yeqlursaqlaeq-anr le-awr nae binyaef-eu mae lawr. Teumirnae Yeqlursaqlaeq-anr le-awr nae binyaef-eu khoer aqjeq mirnae binyaef la? Hawr nae aqcawq-anr saef-aer nae binyaef-eu la laq? Hawr maqngeur nar, aerdawq maqgaq ler mir-aer binyaef la laq laer nga lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf ghawqmya ghaq lawr, Miqyaer gar mrjer laer aernar, caevzaf-eu laejae mae lawr, caevbyov laejae mae lawr. Maqnya nya laer maqsiq-aer ghawqmya ghaq daeflaef khar za ganq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqgeu jeq mir binyaef la laer aer ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefzir yawluiv luiv laer yawnymr nymr laer aertaq nga lawr gar. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 20 nae 21 lafkhoer laer aertaq nga. Tiqkawv lof gui ma ma-iq. Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq, heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-ir-euq lafkhoer maqya shafdawr-aer dzeurlaf ngae lof-aer, nymr khawf nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Aqmeq. Aqduimaf jir ni ghaqkhaer Pawrluv nuima lof taq-awr nae mr gar haw ngae tiqjawr, aqduimaf jir nuima heulof-aer taq-eu tsaq nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yawdaef daef-eu ngae tiqjawr, aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr muiqni tov-eu maqngeur nga laer mawrlar nga. Aqyawf daef ngae tiqjawr Kali-euq gharduq daef-awr, shir nar jirjeuq ma laer aer-eu heu-aq, aqyawf daefle ngae tiqjeq maqyur ni oe-aq dui lawr. Aerkhawf ni aqdui shir ngae tiqjawr kakhof jeq za-euq mirnae heu-aq jirjeuq pyeuf nga. Teumirnae iqnan irkanr jawr nae hawnmq-eu deuq maqaer lawr, aqduimaf gar lafkhoer jawr-eu deuq maqaer, nuima guv-eu nuima anr yawqha gharduq taef-aer tov-eu nuima anr law nar khawf ni noeqpov noeqpar-awq laer heujeq-aer ghaq bimawf mir-a. Nar mirnae tiqdawq aermawf nya lawr. Shirmanr tsanr-eu jeq povmawr nae daef-eu tsawrhaq daefmanr tsanr mae laer Ghawqmyaq myanr kaq-aer yagaq mae lawr, aqdui pyaeq aqda ngaeq-eu. Teumirnae iqnan aqgeu ghaq lawr maqpov mawr-eu ngeur nar, daefmanr tsanr-eu jeq, shirmanr tsanr-eu jeq maqpov mawrni daef ngeur nar, daefmanr maqtsanr nga laer mawrlar nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefmanr tsanrni povmawr taq-euq khoer-aq, daef ngae Kali-euq gharduq daef-awr shir nar jirjeuq ma laer aer-eu heu mirnae aer peuq nga lawr. Aqyawfmaf heugar Erpersu meuq-anr nae dovle nar, gurbaq lor irjawr lanr-anr yamawr ngae lawr, nanrma gakhaeq paw Surle-anr ir-euq mae. Khoernar, lawq khoerlawq durluv-anr myawq yabaf ka-eu mirnae, khoergar naq-euq mae. Ngamaf khoergar jawr-eu zaqlanr deuq-anr povmawr-awr, khoergar 7 nan byanni jawr-eu ma. Zaqlanr khoerdeuq Yawshawr Saflar-anr ghoeghoe-aer Pawrluv-anr Yeqlursaqlaeq-anr taqle laer aer-euq mae. Khoergar jawr-eu arsaq saqlar ngae nan, ngamaf ghawq-awr maeqhu paw ir ghae-euq ma. Aqyawfmaf hawr-eu ngaq-euq aqyawfmaf-euq zaqmiqzaq deuq hawr-euq zaqdeuq dawqtawvluf khawf, meuq-eu meuqdzer keuvni ngamaf-anr sheuq ha le-euq mae. Ngamaf iqmalavshav-euq lawdzer-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Heu ngae yaq lafkhoer mae. Aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq-anr le-eu laer can-eu garma lafkhoer lawq-anr dzir ir-awr nae, durluv meuq-anr gawrjav irkeuv-awr, durluv meuq-anr mrmyawq yabaf ka-eu mirnae, khoergar naq-awr nae, 7 nan byanni aqyawfmaf khoergar naq-euq mae. Nar khoergar naq-awr nae jawr nga tiqjawr, khoergar jawr-eu zaqlanr deuq naeq-aer povmawr dzoer-awr, bafdzan dzan taq-awr nae jawr nga tiqjawr, Yawshawr Saflar khoergar jawr-eu Kalizaq deuq-anr panmaeq naeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khoergar le nar yabi nyaef nga, Yeqlursaqlaeq-anr le nar yabi nyaef nga laer panmaeq naeq-eu baqdanae, aqyawfmaf gmler-awr ghaqkhaer Pawrluv-anr Yeqlursaqlaeq-anr taqle laer shar-euq mae lawr. Yeqlursaqlaeq-anr taqle laer heulof-aer aernaeq mae. Aerkhawf ni, mqbyav byalar nar, ghaqkhaer Pawrluv maf aqyawfmaf nae noeqtaq-eu lof-aer le ghae lawr. Teumirnae heudeuq lafkhoer nae haw-awr nae dzawgeuf-eu tif lawr. Jeq nga laer aernar, tiq nyiq smr, Miqyaer-euq gar mr zaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer khakhaer-euq gar yamr ir-eu mae. Teumirnae aqdui yashaq yazanq-anr artiv keuvlar ngae, khoerjeq heujeq laer daeqlaeq daeqlaeq maqjawr ni, maeqhu pawdzer aqjox javlaw hawr-eu khawf Miqyaer aqdui-anr sheuqghae mae laer nanjan heulof-aer khaqduq ni anr lafkhoer yacan ghae-eu mae lawr. Mirnae ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 5-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, khoergar jawr-eu arsaq saqlar ngae nan, ngamaf ghawq-awr maeqhu paw ir ghae-euq ma. Aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq zaqmiqzaq deuq hawr-eu zaqdeuq dawqtawvluf khawf, meuq-eu meuqdzer keuvni ngamaf-anr sheuq ha le-euq mae. Ngamaf iqmalavshav-euq lawdzer-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf danrtav le-awr guiqlanq dawqmaeq ler-eu laer aer ngae tiqjawr maqaer, dawqdae ghaq mawr ler-eu, aqyuif aqnyir deuq jawrgar dawqdae ghaq mawr ler laer aer ngae tiqjawr, arsaq saqlar ngae, ardanq bae ler-aer aqdui le mawr ngae tiqjawr, dawqcawq puq ler-eu, Miqyaer lafkhoer nuisar of luf-ur laer hawr jawrshar dov mir-a lor. Aqjeq mr jawr le. Hawr-eu Miqyaer lafkhoer aqjox daefluf le. Heu nga aqdui Kalizaq mr paq-aer ghae jeq dawqcawq puq ler-awr, hawr-euq arsaq saq ngae, yaghawq ir ngae ghawqdawq tsaf-awr tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae guiqlanq shar nae, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqghae naeq-awr nae ghawq-eu, heu nga aqyaer huiq-eu. Teumirnae ngar jan ma, irkanr baw jawr deuq hawr nae gar lafkhoer baw jawr deuq ghawqmya ghaq heulof janrluf taef-a laer lawr. Maqjanrluf le laer ngeur nar khawf, janr-awq laer aer jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, tiq, aqdui le mawr ngae dawqcawq puq ler-awr, nyiq, ghawq ir ngae ghawqdawq tsaf-awr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae ghawq-eu heu-aq Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf nga laer heulof-aer dzawgeuf ma lawr. Tser, ngamaf khoergar ghawqmya nan jawrkeuv laf ngae, Aqgaqbar laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq Yurdav mirkhanq-anr nae oeka-euq mae. Aqyawf ngamaf jawr-eu gar oe-awr, Pawrluv-euq juqpaf yur-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr paf cuf-awr aer-eu, Yawshawr Saflar heulof-aer aer-eu mae. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq juqpaf heucav-euq yawsanr ghaq-anr heulof-aer paf-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq aqlaf-anr bi anr ir taef-a. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, ngamaf hawr-eu khoergar jawr-eu deuq Pawrluv-anr Yeqlursaqlaeq-anr taqle laer shardui dui-euq ma. Teumirnae ardanq bae ngae heugar jawr-eu zaqlanr deuq-anr yawshawr saflar panmaeq naeq-awr taqle laer aernaeq-eu, nar nymr pov-aq Aqgaqbar laer kur-eu ghaq Yurdav mirkhanq-anr nae oeka lef-awr Pawrluv maqjawrgar oe-awr nae, Pawrluv-euq juqpaf yur-awr, Pawrluv-euq juqpaf yur-awr Pawrluv-anr pafcuq paflanr-awr nae-euq, nawr khoergar le nar yabi nyaef-awr yabi paf nga laer aer-eu mirnae, nar Aqgaqbar ghaq tsawrhaq la laer aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan tiq ghaq pyeuf nga. Nar Aqgaqbar heughaq nae khar ngaeqdan-euq lof-aer pyeuflar-eu nga. Nar mirnae pyeuflar laer siqnya mirnae heugar jawr deuq guv nga. Ghaqkhaer Pawrluv-anr keuvle gar guv-eu. Teumirnae heu lafkhoer nae dzawgeuf-eu aqgeu jeq nga laer nar, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer mirtsaq-eu naqliq, aqtiq nyiq smr tiqkawv geur-aq, mirtsaq-eu naqliq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-euq shaqzanq yamawr-eu mae. Aqmeq. Khaeq-awr khav-eu shaqzanq yamawr nga tiqjawr le ma lor. Le ma laq? Aqmeq. Caevbyov laer taq laejae. Ngaeq-aer caevbyov laer ngaeq-aer laejae nar, ngaeq-aer Miqyaer nawq-anr kur-aq. Teumirnae maqcaevbyov nya. Yornav aqyawf Miqyaer gar maqmr mawf-a tiqpawf-iq. Aerkhawf caevbyov laer laejae khawf, Miqyaer aqyawf-anr tser-eu mirnae, aqyawf tiqgar maqcaevbyov nya. Arsaq saqlar ngae aqyawf guiqlanq dawq maeqmawf maqmaeqmawf maqcawq maeq-eu khawf, aqyawf nae maeq-eu dawq-anr aqcawq ghawqmyani janlar-aq nar, Miqyaer jawrpaw ghof khoflar-aq, nawmaf Miqyaer, nawmaf Miqyaer jawrpaw mawf lar nar yashir jir mae de laer haeq lof-aer hae taef. Miqyaer jawrpaw ghoflar jir-aq. Teumirnae Miqyaer ghoe-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bi ghoe-eu tsawrhaq, aqjox ghae tsawrhaq khawf Miqyaer ghoe nya mae. Teumirnae Miqyaer yawqghaq nar ghoe mawf mae. Gar bae nar cawsher. Miqyaer yawqghaq nar ghoe mawf mae. Aerkhawf yawqghaq nav-awq, Miqyaer nae bi ghoe laer maqngeur-a. Heugar jawr deuq lawr nawr bi ghoe taef-a lawr. Aqmeq. Heugar hawhaw jawr deuq jir ni yawqghaq nav Miqyaer nae bi ghoe taef laer jan ma de. Teumirnae heu gar nae za dzawgeuf ngae tiqjawr, mirtsaq naqliq geuf-awr Miqyaer gar mr-awq, nuima tsaq jeq mr khawf, khaeq-awr khav-eu jeq-anr shaqzanq-anr yamawr nga laer dzawgeuf ma. Mirnae ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 13 lafkhoer, khoerngae Pawrluv aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer ngoer ngaq-euq nuima tsawqpav ir paq-aer janrnaeq laf le. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq gharduq aqcawq nae bipaf-eu taef-aer maqngeur-eu, Yeqlursaqlaeq-anr yashir lawr-awr khawf, laeqhmq dan taq-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv nuima taq gar hawsher khaqdurni, paf-eu taef-aer paf gar taef-aer maqngeur jeq, shir gar keuvni noeqjir taq-awr laeqhmq dan taq-eu ma ngar laer. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf garkawv uqdzan dzan ma, yawnymr nymr laer aertaq-euq, ngar daef-eu-aq Kali gharduq ma, shir nar jirjeuq ma laer aer-eu, heu mirnae aer peuq nga. Muiq-eu jeq Miqyaer laeqhmq taq mae laer siqnya-eu mirnae, teumirnae aqduimaf yawqghaq nav-eu gharduq Miqyaer laeqhmq taq mae. Teumirnae daef ngae Kali gharduq daef-awr shir nar jirjeuq ma laer aqdui jir ngaeqpeuq lar kar-eu. Aqmeq. Teumirnae jan ma de. Yawqghaq nav aqmeq laer aernar, noeqdzer ma laer aer jeq pyeuf mae de. Irkanr paw jawr deuq jir ni noeqdzer ma laer aer jeq pyeuf mae. Teumirnae yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq mawf mir-a. Mirtsaq naqliq, mirtsaq naqliq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu jeq-anr hawr-eu shaqzanq yamawr nga laer heu-aq maqya ngaer nga lawr. Aqdui yatanq puq jeq pyeuf nga laer heu hmq-anr dzawgeuf kar-eu. 17, khoernar ngar, khoernar ngamaf Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv ngae, aqyuif aqnyir deuq ngamaf-anr laqkhaq caertavni hageuf naeqlaf-euq mae. Nishawq ngae nan Pawrluv ngamaf tiqkawv lof-aer Yaqkov-anr dzoerler-euq ma. Aqyuif aqtsu yawqghaq navluf khawf, khoergar jawrluf-eu mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr dawqcawq puq-awr, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq-eu gar-anr ghoe-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq aqjox-aer mr-euq garkawv tiqjeq saq-aer tiqjeq dzawrnaeq-eu mae. Teumirnae, nymr pov-aq, aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv shaw mae. Ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae ngae Erpersu meuq-anr nae lar-awr, Erpersu meuq-anr ghaq bif ghaq shaw ngeur nar, Yeqlursaqlaeq-anr lar-eu laer lar nar ngae, Durluf meuq-anr le naq-awr, Durluf meuq-anr gawr 7 nan jawr nae, heugar te nar parlar laf-awr, Kersaqlir-anr larkeuv-awr, Kersaqlir-anr heugar jawr ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq nae yamawr dzoer-aq. Teumirnae iqnan Yeqlursaqlaeq-anr larkeuv-euq mirnae, aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr gar larkeuv ngae tiqjawr Yaqkov naeq-aer dzoer-ir nga. Yaqkov heu aqsur ghaq la laer aernar, Yaqkov heughaq Sanqpaq Yeqsur-euq aqnyir nga nar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq aqnyir heu dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur-anr maqha geuf coer-a. Aqyawf ardov-anr maqha geuf coer-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nga laer maqsiq duq nya mirnae. Nar iqnan aqdui Kalizaq ghawqmya ghaq Kalizaq ma laer aer gar nae Sanqpaq Yeqsur-anr maqha geuf coer-a. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaq pyeuf-eu taef-a. Yaeq maqmr nya. Ngar awq ni mrnya ma laer nuima heulof huiq ghawqmyani jawr-a. Teumirnae Kalizaq ghawqmyani noeqlaeq taq-awr noeqbanq taq-awr nae jawrluf-aq. Teumirnae heu lafkhoer nae dzawgeuf-eu jeq lafkhoer smq kawv tiqkawv lafkhoer haeq laer mawrlar nga. Dzawgeuf smr lafkhoer yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, aq caer-eu hawr-eu noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer gar mr ngae tiqjawr laqkhaq caw caer naeqlaf khawf jawr mae de. Jarlif dzaw-aer gar, yaerbof dzaw-aer gar laqkhaq caw caer naeqlaf jawr mae de. Ghaq bifnaeq-a jawr mae. Aerkhawf nar-euq pawqjir jawr-awr nae tiqjeq maqluv maqlav ni tiqdeuq khaqmae taef-aer luvluv-aer aerdoer aerdoer tiqdeuq par jawr-a. Teumirnae laqkhaq caw caer naeqlaf jawr noeqdoer tsawrhaq-awq jawr mae. Heu-aq aqdui yamawr jeq pyeuf nga laer maqya ngaer nga. Heu-aq nuima bicawv-ir laer maqngeur nga lawr. Aqdui ya laeqhmq jeq pyeuf-awr Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeqlaf mae laer, Miqyaer aqdui garma shaqdanr naeqlaf mae laer yanoeq tmq-awr ya laejae jeq pyeuf nga laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 20 nae 21-anr haeq laer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf yagaq ngae, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maernmr-or, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer Kali-anr janlar-euq artanr ghaq jawr-eu, armyav ghaq, armyav tanr ghaq jawr-eu la laer nawr mawrluf-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf zanrdawq-anr nuima keuv duidui-eu mae. Aerkhawf, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq ghanrcae jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf, Morseq-anr byaerdzae-awr yawqha-euq zanr zaqdeuq-euq bawkhov maeqdzaq maqya yaeq-a. Aq, zanrsanrkhof jav-eu lof-aer maqya cantae-a laer nawr maeqluf-eu mae laer aqyawfmaf yagaq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf ghawqmya dzerdzaq-anr yadaq mae. Kalizaq geuf-awr guiqlanq dawqmaeq maqaer, zanroer tawq-awr Miqyaer Kali-anr janlar ngae tiqjawr, zanroer par-awr yawqha-euq zanrsanrkhof-anr lavcawv lar-eu nga laer heujeq-aer aerlar-awr heujeq-aer iqbax taqlar gar yadaq mae. Teumirnae iqnan ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jir ni aqgar nae yadaq nga aernar, tiq, Morseq-aer byaerdzae nga jer laer, nyiq, bawkhov maeqdzaq maqya yaeq-a jer taeq, zanrsanrkhof javlof maqya mrcaw-a jer taeq laer maeq nga. Nar teumirnae heugar aer-eu heugar lavtsoeq heu aqsur ghaq la aernar, Yurdav-euq Kalizaq deuq nga nar, Yurdav Kalizaq heudeuq nga nar gar lavtsoeq-awr nuikhanr maqshir-eu. Teumirnae aqduimaf Miqyaer gar mr gar lavtsoeq lar khoer aqcawq maqngeur-a. Yawqha dawqpae jawr-eu deuq mae. Nar yawqha dawqpae jawr-eu khoer aqsur ghaq la laer aernar, nawq-eu bawgawq ngaq bawgawq mae de. Nar khavkhavni nar tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr ghaq yur-awq laer heujeq-aer ghaq bif mawf mir-a. 21, ghaqkhaer yawhuiq 21 yawzaq 27 nae 28 lafkhoer tiqkawv lawr gui ma. Tiq nyiq smr, khoer siqnan dzeurluf ngae, Aqsir micoer-anr nae lartaq-euq Yurdav tsawrhaq deuq Pawrluv-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawrluf-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf tsawrhaq armaf dawqtawvluf-anr lavluiq-awr, Pawrluv-anr nyaef-awr gur-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, cawba le-awq. Tsawrhaq heughaq-aq, aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf, zanrdawq-anr khawf, jawrduq heu tsanr-anr khawf, muirni kharngeur-eu gar yawqghaq navluf-anr maeqnaeq-aer canluf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf Heqlaqsar tsawrhaq-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer sheuqur laf-awr, shawr-eu jawrduq heu tsanr-anr maqshawr ni bipyeuf-ir-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqcawq yaqkhaer ya-awr, aqcawq noeqbanq-awr, aqcawq aqduimaf-anr maqmuiq-eu jeq noeqlar-awr, aqcawq nae aer doer gar yadaq nga. Teumirnae iqnan ghaqkhaer Pawrluv-anr aqyawfmaf aqjox mawr nga nar, uqduq tanqnymr jawrgar mawr-aq jeq. Uqduq tanqnymr jawrgar mawr-euq khoer-aq, aqcawq tsawrhaq jir ni sheuq-eu lar-anr nga. Aqduimaf uqduq tanqnymr heu-aq yawmuiq le yawshawr le. Teumirnae maqshawr-eu tsawrhaq maqya bi lar-anr-a. Aerkhawf ni Pawrluv-aq maqngeur-a. Aqduimaf uqduq tanqnymr-eu siq-anr maqshawr tsawrhaq sheuq-eu lar-anr nae, maqshawr-eu jawrduq bipyeuf-ir laer nga laer. Aerkhawf ni heugar sheuq-eu le anr-euq heu nar Heqlaqsar tsawrhaq maqngeur lawr, Yurdav tsawrhaq mae. Aer-awq Heqlaqsar tsawrhaq heu aqgar mawrlaf aernar, aqyawf Erpersu meuq-anr can ngae tiqjawr, heugar aqyawf nae can khoer yamawr-euq mirnae, khoer sheuq-eu lar-euq paq laer noeq-awr nae, khoermirnae Pawrluv-anr iqbax taqtaq-aer heu mirnae aernaeq-a lawr. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq, mirkhanqzaq muirlar, muir laer turlar-awr luiqgha-eu, luiqgha ghaq sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeq nya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, jan ma laq dzeurlar ngae ghawqmya gar yamawr-a. Miqyaer-euq gar mr jer laer aernar, mirkhanqzaq luiqgha lar-eu teu pardoer dzaeqlar nga. Mirkhanqzaq luiqgha lar ngae teu ngae-aq, aqjeq garkawv laer maqsiq lar. Aerkhawf sanqpaq nae taqmr taqshar taqmaeq laer aer-euq aryamq lafkhoer aqdui binyaef za ngae nar, aqyawfmaf nae aertaq-euq khoer-euq lafkhoer taef-aer bi dar mae. Dar-awr nae heugar aernar buq-ir shaw mae aqdui. Teumirnae aerkhawf ni puzaq luiqgha lar, hangeur deuq luiqgha lar-euq ngae nar, garkawv khoer aqgeu jeq-a laer maqsiq lar. Maqsiq lar-eu mirnae, khoerjeq heujeq laer maqsiq lar sov gha baqdanae, aqduimaf-anr jir ni tiqnan keuvle, maqkeuvle laer maeq-aer nya. Keuvle ngae aqjox ya janr la aernar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq laer heujeq-aer ghaq bimawf mya de. Teumirnae aqjox nga jeq laer oeq lafkhoer, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeq nya-eu mae. Aqmeq. Pardoer dzaeq nya. Teumirnae aqduimaf tiqpov navnav paqtu-anr jer laer lar-awq laer kurlar ngae tiqjawr, har ghae nya lof-aer yanr de. Paqtu-anr teu mae. Har ghae nya gar nae aqduimaf maqir ni maqir keuq ni, aqcawq can gar aqcawq keuq gar maqkeuq-ir ni har ghae nya gar nae yanr-awq laer heujeq-aer ghaq bimawf ma. Nar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 30-anr haeq laer taq nga. Tiqnyiq smr, khoerngae meuq meuq lan ni luiqgha lar-awr, baqmaf purjeq-aer cancaev uiq laf-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr nyaef-awr, uqduq tanqnymr nymrma-anr nae gheudov ghae-awr nae tiqpov taef-aer larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr saef-eu laer povluf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq meuq lan ni luiqgha luf-eu garkawv tanrdzoeq guirhuq-anr tiq ghaq le-euq tsafgaq ler-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr saef-eu laer laejae-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer jawrgar nae gheudov ghae-awr ghaqkhaer Pawrluv-anr diq-eu laer diqnmr mae. Aerkhawf ni aqgeu jeq nga jeq laer, tanrdzoeq guirhuq-anr aergaq ler-awr tanrdzoeq guirhuq khoer oekeuv ngae tiqjawr aqyawfmaf Pawrluv-anr diq-eu naqler-euq mae. Heungae yaq lafkhoer aqdui lafkhoer khawf yatanq puq lar maeq-aer nya. Teumirnae bi dzawgeuf mawf mir-a. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf arnavni khaeq-awr khav-awr iqbax taq-eu gar yadaq-euq nga. Heu dawqtawvluf aqyawf nae mr-eu jeq lafkhoer nae yadaq-euq maqnga. Aqyawf nae maqmr-eu jeq-anr aqcawq nae iqbax taq-awr noeqdoer-eu jeq-anr nae baqdanae yadaq-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv aqjeq laer nga laer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeqnya-eu mae. 33, khoerngae tanrdzoeq guirhuq dawqpae oe-awr Pawrluv-anr nyaef-awq. Smrcav nyiq cav nae paf-awq laer dawq bif-eu mae. Aqyawf aqsurghaq pyeuf-awr aqjeq janrluf-eu la laer tanryar dzoeqdav narhaq-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer tiqpav na deuq tiq ghaq tiqjeq-aer aer-aer yawkhav-aer lawf gha luf-eu mae. Khoerlof-aer lawf gha luf-eu mirnae pyeufluf-eu garkawv maqsiq duq nya. Pawrluv-anr guirzaq-euq jawrnymr-anr sheuqghae-awq laer tanrdzoeq guirhuq dawq bif-eu mae. Teumirnae heungae yaq lafkhoer Pawrluv-anr nawmaf aqbar noeqcawq de. Pawrluv lafkhoer aqjox pyeuf-eu nya. Uqduq tanqnymr lafkhoer jawrgar bi gheudov ghae-awr diq-awr, diq taef-aer maqngeur-eu saef-eu laer par ghae nga siq. Nar heu mirnae saef laer par ghae ngae tiqjawr, tanrdzoeq guirhuq-anr aernaeq ler-awr khoerdeuq yaer khoerdeuq oekeuv nar aqyawf Pawrluv-anr maqdiq ni naqler-awr nar, Pawrluv garkawv khoer siqnya mawf-eu baqdanae, tanrdzoeq guirhuq heu siqnya mawf-eu baqdanae narhaq-eu laer ghae ngae tiqjawr, maqsiq lar. Tiq ghaq tiqjeq-aer lawf gha, tiq ghaq tiqjeq-aer ja-eu mirnae, teumirnae tanrdzoeq guirhuq heughaq guirzaq-anr aernaeq nga. Guirzaq-euq jawrnymr sheuqghae-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, guirzaq-euq jawrnymr-anr sheuqghae-aq. Nar heu ngae yaq lafkhoer aqjox-aer ghae-eu la laer nga. Sheuq-anr nae maqir nya nga. Garma cancan-anr sheuq-anr maqir nya. Maqir nya baqdanae yaer-eu deuq nae Pawrluv-anr yawdzar baf-awr nae ir nga. Nar baf-awr nae ir-euq mirnae heugar nae buq-ir nya nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq ghawqmya dzerdzaq-anr yadaq-eu nga. Yawqha nae maqmr-eu gar khawfni aqcawq nae khaeq-awr khav gar yadaq-awr iqbax taq-eu gar jir yadaq-eu nga laer mawrlar nga. Teumirnae heu lafkhoer nae dzawgeuf-eu ngaq kawv tiqkawv, tiq nyiq smr, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryamq za-euq mae. Teumirnae muiqmuiq doerdoer aqjox ghae lar-awr khawf, aryamq dawqtawvluf Miqyaer jawrgar nae oe-eu mae laer aqdui yasiq nya-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1 nae 2 lafkhoer aertaq-euq, aryamq dawqtawvluf Miqyaer nae bif-eu ma. Miqyaer nae maqbif gar aryamq tiq ghaq maqza nya. Teumirnae heugar jawr-awr nae, narhaq luf-eu deuq hawr nae irkanr baw jawr nae Miqyaer dawqkawq narhaq luf-eu heu, heu jir ni Miqyaer nae bif-eu aryamq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nae bif-eu aryamq lafkhoer aqjox ghae lar-awr khawf, Miqyaer dawq-anr narhaq-euq maqya bir-a. Miqyaer-euq dawq-anr cantae-eu maqya bir-a. Muiqmuiq doerdoer Sanqpaq mirkhanqzaq-anr hawpir-euq Miqyaer nae bif-eu aryamq za-eu mae. Teumirnae iqnan gar yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae yajawr deuq maqaer, irkanr jawr nae yahawluf deuq maqaer, yawqha-euq aqyuif aqtsu nae hawlanr-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya. Aryamq uqmov yawmuiq-aer jawr nya tsawrhaq aryamq yawmuiq-aer zmq nya-eu mae. Aryamq uqmov maqjawr nya tsawrhaq aryamq maqzmq nya. Teumirnae heulof-aer ghaq bifmawf mya. Heugar jawr nae iqnan-aq, iqnan aqduimaf yaerbof dzawzaq pyeuf-eu mirnae, maeqzaq-eu lafov yawmuiq-aer jawr nya ma. Aqmeq. Jawr nya ma lor. Maeqzaq saqlaq deuq-eu lafov yawmuiq-aer jawr nya ma. Aqmeq. Ngaq maeqnaeq cawq de. Ngar dzawzaq pyeuf-eu mirnae, maeqzaq deuq-eu lafov, aryaq jav deuq-eu lafov yawmuiq-aer jawr nya ma. Aqmeq. Nawmaf sarjax dzaq dzeur mae de. Aqmeq. Aqdui mirnae ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 33 haeq laer taq nga. Khoerngae, tanrjoeq guirhuq dawqpae oe-awr, Pawrluv-anr nyaef-awr smrcav nyiq cav nae paf-awq laer dawq bif ngae, dawq bif-eu mae. Aqyawf aqsurghaq pyeuf-awr aqjeq janrluf-eu la laer tanryar dzoeqdav narhaq-euq mae. Teumirnae, heu ngae yaq lafkhoer tiqjeq maqsiq lar-eu mirnae, garkawv teu maqshawq nya. Heulof-aer bisiq mawf mir-a. Tanrjoeq guirhuq teu maqaer, sanqpaq sanqma deuq-eu maqmuiq nga laer aer-eu lawhawr khawf, heudeuq baqdanae aqduimaf yadzeur nya maqaer, hawr ghaqkhaer Pawrluv jir ni heu baqdanae yadzeur ya. Maqngeur lawnmr-aq, yabi nawq saef mae. Aqnyoq mawrner caev uiq laf lof-aer caev uiq laf-awr tiq ghaq tiq kuir tiq kuir taef nawq ni shirkhaq ya. Teumirnae heugar nae buq-ir nya khoer-aq, sanqpaq-eu baqdanae buq-ir mae laer heulof-aer dzawgeuf ma. Arsaq saq-eu yawluiv luiv laer ya aer ngae tiqjawr, ngaq dawq khoer Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef-eu gar nae dzawgeuf-eu yawluiv luiv laer aer ma. เปาโลถูกจับในกรุงเยรูซาเล็ม laer aer gar nae dzawgeuf-eu de. Tiqkawv lof gui ma. Miqyaer gar mrzaq-aq, yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer khaer-eu gar ya ir-eu mae. Nyiq, mirtsaq naqliq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-euq shaqzanq yamawr-eu mae. Smr, yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu hawr-euq noeqshaq-eu tsawrhaq jawr-eu mae, noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Oe, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeqnya-eu mae. Ngaq, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu sanqpaq, mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryamq za-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv dzawgeuf kar-eu, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daef ngae, Kali gharduq daef-awr shir nar jirjeuq ma laer aer-eu khoer, aqdui jir ni ngaeqpeuq lar kar-eu. Aqmeq. Ngar daef ngae, ngaq bifnaeq-aer caw de, arsaq saq dawq lof-aer ma. Ngar daef ngae, Kali gharduq daef ma. Ngar shir nar jirjeuq ma. Aqmeq. Miqyaer bosav taef. Narhaq muiq mya laq? Narhaq muiq mya-awr. Guiqlanq ma de, naqliq nyiq laf byanni nuir-awr nae narhaq naeqlaf-euq lawr. Saqlaq saqlaq ma oe-eu-aq tiq ghaq naqliq 30 peu byanni lawr. Gardeuq-anr ghaqkhaer deuvma tif, deuvma tiq deuv lafkhoer lawr. Hawrjeq dzawgeuf ngaq jeq laer yurdov gar nawmaf narhaq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq ma laer heulof-aer ma. Maqawq-a de. Ghaqkhaer deuvma tiq deuv lafkhoer dzawgeuf ngaq jeq yurdov gar naqliq 30 peu taef par ngaeq jir-eu laer nar maqawq-a de. Teu nar maqjanr dzaw nar maqjanr nya laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Nar janr dzaw nar janr nya lar mae laer shaqmar taef yayur nga lawr, shaqyoeq yadeuv dzae jir dov jir nga lawr, bawqkhof keuv yayawf dzae nga lawr, shaqmar taef yur nae ya ngaeq lar nga laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Nar gar irkanr baw jawr nae hawluf deuq khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya de. Nymrcif khawf ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer cantae-awr nae gardeuq-anr ABSB dzaw-eu saqlaq saqlaq ma deuq ghaq biflaf gar narhaq-awr nae cantae naeqlaf-euq mirnae, yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq zaluf laer heulof-aer dawq ngaeqghae naeq mawf mya de. Nymrcif nar gardeuq nae arsaq saq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.